In this update, the government says it's already assessing proposals to increase fuel supply. New Zealand has over 50 days' worth of petrol, diesel and jet fuel either in the country or en route as of last Wednesday, up since the previous update. Cabinet's agreed to explore ways the country can increase fuel supply and storage to protect from further global disruptions. Finance Minister Nicola Willis says one proposal is converting New Zealand's crude oil options into usable fuel stock stored offshore. Facilitating this and other proposals could include support for shipping costs, storage arrangements, underwrites or risk-sharing arrangements. Donald Trump says the US is continuing to strike Iran and negotiate at the same time. Missile attacks continue from both sides of the conflict. Iran threatened to expand strikes to universities and homes of US and Israeli officials after an Iranian university was hit twice over the weekend. Pakistani authorities say they're preparing to host peace talks, but it's not clear if either the US or Iran have agreed to take part. Trump told reporters aboard Air Force One negotiating with Iran is frustrating. You never know with Iran because we negotiate with them and then we always have to blow them up. Forecasts suggest inflation could peak higher than expected as conflict in the Middle East prompts economic confusion. Minister of Finance Nicola Willis previously said Treasury was projecting an inflation rate of 3.7% as a worst-case scenario. She now says it's not fair for Treasury to come up with one number. Treasury have simply come to me and said, look, we now think that the range of scenarios we need to consider is much broader and there are a range of different factors which could influence the inflation and GDP picture going forward. And that's your update. To sport, and it's official. Storm and Kiwis winger Will Warbrick will join the Warriors for the 2027 season in League's NRL. The Warriors have confirmed recent reports announcing they've signed a 28-year-old Sevens convert to a 3-year deal. It comes after veteran outside back Roger Tuivasa-Sheck last week announced he's joining English Super League side Wakefield after the 2026 NRL campaign. The Crusaders admit they've got a big hole to fill in their forward pack for the rest of the Super Rugby season. All Blacks prop Tamaiti Williams has been sidelined indefinitely due to a spinal infection. And the All Whites have full faith in their ability to lift the second game of their FIFA football series. New Zealand lost 2-0 to Finland at Eden Park on Friday and meet Chile at the same venue tonight. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa.
Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami alikolana, buso wami awukolana. Ilondoloze, uhambe nami. Dawo yami alikolana, buso wami awukolana. Ilondoloze, alikolana, buso wami awukolana. Ilondoloze, uhambe nami. Dawo yami alikolana, buso wami awukolana. Ilondoloze, uhambe nami.
Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, tell me if it Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, so ya wa ole lava, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, tell me if it Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, Marcel Cassiana, so ya wa ole lava. Ja, ofalofa ma whaatalofa le tātou porkalame meiso le tautua whaawau pia mo e le radio Samoa sa furulima i watolu amo. E le nei fuivanga le fiafi po le amatanga o le nei fuiva yaso o tātou au le mai. I le lofa malanga le leo le tātou tapa au sili le langi. Te teina mai whailo tau sei fumanuia le ngata whaileo se mātou wola mo le whaawawino o tātou porkalame a mise whaio le tautua. Ia, mo le tautuina o le tātou tenuu i le nei foi. Ansonga fua tolus fulu mantilu o luono le ua mai a fu le ni masina ia e faftai ai le anga le leo le tua ia ilona lofa ia male ola lo faiuna tato maua le aso male aso ia tato te au auna tato ngā lulue ia awa ia le atina ino na iu tato ainga meisio nu mai kalesia pe ona tato ia le ni veitau ia male tato walo atu i te amunga luenga pe ona masani ai Lea wau timtilon tilo wati was fulfitu minuti wati ai leono male tautua le radio Samoa fulima iwa tolu a momanatu sa manuia o porkalame fatulonga ina le faiunga le vaiaso o au fufuanga wharainga wharekalesia no umafiuanga ia meise i fo i mobo fo i sitaimi ma se avanoe whapena ia ona whai fo ina i ngā luenga meise o mafutanga manai whanau ia meise o nei ainga. Ia whama moe sa whatunu ina fia manu ia a maisela o le sauni ngā lotu peo na sa e a ngā e tuai i le aso sa. Whaisi tele o vaenga ma tūlanga pei o na a fia matatou le vai aso na se ima vai atu nei o nisio i la tou sa whapenao na le fia ma faufau. Nisio i la tou sa a la ngona le ita o nisio i la tou sa whapenana whea ngai ma le tele o whaafita uri petai. O le sauni ngā lotu sa e awai e toi lea sona na fi manatu o mauai se whaasili ngā manosi. Manatu o mauai se fofo le whaafita uri ia sa e mawhati ai le vaiaso na se mawai atu nei. Ia walu la ia le vaiaso na se mawai atu nei moona ti ngā, moona leanga, moona wha le tonu. Ia alu fo ia na nafi, alu watu ana po, alu watu mana nei li taia, alu watu ma le wauli. O le wakako ieri kami fo. Ioi, ia o lele su ier kako kai, wa fea fo ile su ier kako kai, wa ngalo fo ia ka ika. Ioi, o mele wa i wa sau fo alu ka makua ma ngalo i ma mea. E kai mea su iei kai mea. Avi ia lava le lofo maleanga le leo le tua. Ile pule fa so fai de tanto lima yel ni aso. Fifia manuia manatu ia wanga le leile atu i lo loto ile amatango le neva yaso fa pinano mau le loto fa mangalo mau le loto fa mawalalo ia au tanto umalava foi lo fa penao na ita pe lo loto aune ingale atu le tana le tusi aune ingoto aua lava ne ingoto le la o tu mau pe lo wita lango ka ko fa penga ai ka mai le masinga ren kiangi e o mai ai le so o re ngai ke ika ia ai alula le lotu o ngai ke ika e ke fo i ku le falo ngai ke ika ia mo kwa mai mau a ko ar ke minga e alu le lotu e le o se fa masingo au tanto malama ia fionga pa ia le tua o ala metinga sa fita ia ima oi ana nafi ana po ia fa pena fo le nei aso ia o ile manatu wa kaunga fa ngalo mo fa ta fenga ki ro uri si me ngai kelinga ka ko mama i e fa pe ka ko ai ka ko kele mama i ile kelo fa fika uli e ka ke ka ave ai o mangi sole on mafu angale aring ka ko mama e ba ku ka ko fa mai le si ke mi fa me fo ma ile ai ma se me oro kingo o fa le ko ngai le me ngai le lo suka ngai le lo koko ia nga fo ile le lo ma fa ai alu le fale ile se fuala au e fa mama ile loko ai alu au e fa maru alu au e fa mama loko le fale o le meanga nga ke mai ai
Ia tulanga lana ava pe ona te whaafonga mai o ngā lave whale tonu lo loto wo mana o le afia fili nei. Ia whamamano loto ia ma whaafau mea uma. Ia ke lako fo ia ke ngā lue ma whaia o ngā lue ngā ke fia. Good morning mai au leva good morning. Alo lo so kunga runga fa good morning ma de pala ngia fa senga ua kui ai. O so. Ya ma lo se fomria ma natu na ma bia tatu le lo fomranga le leo le tu tau fa le tonu le tulanga le tau do nias. Ele temi. Ya no se atuele si akil talo le tau mo tatu. Wa maka fo yona sau ma li le kala le kau marulu. Ya le fo mata on tatu fa ma vai atu le tau ma fana. Ya o le tau marulu le la tatu wanga tu mo lisi ono le fitu masina. Ia la ka ko fika ia e markama nga o masani la fo yo tau se vanga na i ma tau ia tau fa masani ile tau marulu o le la ve ka fe kupo an ko finki ka fe ka marulu o ila malo ngalue malo su malo fo fa malo si fe am ngwenga pe ona ye tatu o tau lunga te ma le tau tu le tu fa so manu le ngata fo le fiong ya li atawa. Ya mali tanto por kalame pe ona ia ile nei fo vanga le fiafi ya mali tau tu al radio Samoa Sulima Eva tolu amo nai wo mana pa angale mafuta mai lungo le tanto por kalame fa fetaia te o tau fa fetaile lango ino le tanto por kalame o ka ole o por kalame kako ole musika singa kala kako ke vai ya umana fiafi ele yangi vovong ele yangi se me kako ke vivesi ai fu i ma o pau me mau ka ko le fie ku le ko ka ko musika ia pe ai ni tato por kalami fa tu nga ino ne yaso ia fa talo fa tuai mo o na te mafuta mo le ni fia filungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel ia o lungo la le to la TV o la telefoni ia fa talo fa tu mo o to me se foi ne tato o mo pa anga so se tunu ia ma u mai ile tau tu fa talo fa tu mo o lava mal fa lo malole so i fu mo ria ma lo fo le langi matafi. Ia o le asoa ia na nafinga sa kele ia le kukanga sa kokoi me yang ngafi ia ka kokoi palasi le kamanga ia fa manga ia fo ia le afia la ko le aso ngafua fai le mu fo le makanga va ia so fai le mu ka ko se vanga nga fo ia sa kausilo le kiki oi fa ngora va ia so sa va ve ara so ngafua ka lo skofi o las fa le ka lo sa qua esilo lo sul tal minuto tarano
so maluma so matagi ele suya lo alo famoni e fa baba pe ile lagi uso moa so uma olo loto ua ulagona ile pogisa pole mala malama ele motule mafutaga uso moa souma tatofe alofani malefa mamalosi tasile ala tasile loto seia o ile fa ayuga etele tau fai mai se upu o te ilo alo agaga lo fa amo upa u etesitia uso ya tu maule tasio lo loto uso moa souma olo loto ua ulagona ile pogisa pole mala malama ele motule mafutaga uso moa souma tatofe alofani malefa mamalosi tasile ala tasile loto seia o ile fayuga ale ayo ole ole aule mafai ole ola tatu sotaga etuma opea ile mafatiaga malefia fia uso e olo umalosi uso moa souma olo loto ua ulagona ile pogisa pole mala malama ele motule mafutaga uso moa souma tatofe alofani malefa malosi tasile ala tasile loto uso e fa va va lava. Ole Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. Ole au wala lea e mawhai ai ona toi maua tupe, e te tau ona toi fo i mai a te oi. If so suani fo ili Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. If so suani fo i a te oi, e maua la fonga toi fo i mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi tasifa. O lua lua, Fafi tuiva lima tasi tasifa. Afia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabaleta umofie, Omega ka, Fili mailo ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, pole telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, umalole keisile Omega ka. O e si la fia me fatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A fai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona fatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aire equity o lo fale. A wani e misiere por kalame, o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aile faa.
O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se whale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo whale motu, e whaata wai se isi o whale, le pora kalame o le mbalu I whale, ia fiafi o aso lulo vai aso taitasi, se fulu e te ai le wha. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasputi alu, au wale sui ale ngila ura ule kio. A eva mai ina se fulu lima iwa kolu, Radio Samoa, Vevela Luas formal family te wa tutoyo na tale ole tu lai fitu tal fitu ole te fa salawino tatu tala mai Samoa pe nei fa fonga yai ile town valu di town dali ralinga te fodas formal le woli ole temi mun mo ope antale tu lai fitu ole nei fo ya fiafi ya foi male tanto por kalame fa talofa ia ma fa felo ina tanto wo mane tanto paanga ilungo le tanto por kalame sina leo lungo le tanto YouTube channel mano se fuman wi sina telefata simbalinea fiafi Amelia Mikaele malorso fomuia mano folenga lu Amelia fa fawina tan yelu tan fauso fa telefata simbalinea fiafi sungole lia wao se usa le polo Pauli yo elunga po tan fauso fa telefata simai lengata foilia Cecilia tunga mala tan fa silia wa maita wonia fiafi mano lenga lue Christina tanu vasa so ifumaruia mai merepone ya Italia so ifumaruia Christina ya lengata fole fa tanu fantu le tanto por clame to telefone tanto woman tanto pa ngale ba mali tanto tautua ile ne fuvanga la fiafi male tautua Radio Samoa fuli mai vetolo amo ya malicho tanto por clame fanga solo pe on yai le tanto tautua tami masani sina vai ngale reporti mo tanto lungo la wala ne fiafi Ilunga la wala male manava yo fea mga luenga le tanto tinu le nei fo ya matango la vayanso ya por nei fo yanso ngafua le mai tawantu solo ngale lei ma matango fie le feo inga le tanto tinu le nei yaso yo ila va fo ina pisi le vaenga le nawa anga ya tu yai yo pisi masani la fo I mole manava ngaluenga lo no winga fai le muro sale tu tiluantu ya ilunga le tanto motorway so le na lava pisi le si tu ya ngai se ki ale si vaenga le nale ya le te vai to ilo malanga tu le west le ngata fo le sawi ati tato nei si sifo ya onai solonga le lei ya ma mantango fio inga le tato tinu e yai ni sio vaenga rungola walanga ke uia lo inga ruenga lo fatino ai no winga te tau ona e alu le mu ya ma vai fa le lei ni te wa fa ina sei silvaenga le na ia pe ona e anga ia tuele nei vanga la fiafi ole malanga mai le malava lele o la mbingoi lava le tanto wala faisi proka le titi lava foi ia ona ole matango le neva yaso le si vanga le masani lava foi ona ufa ilo atu e pisi ai te miuma ia ole offle I Penrose ia anga ia tuinai I Silver Park le ngata foi leo ti ia fa nga solo tuai remuera manisi na vanga ia pe ona fa ilo mai le nei foi vanga le fiafi Ole anga ile one hanga lo te vai atu I alpha tu I luonga le tanto motorways nga fo solonga le na po local vanga na ia ai olo solonga le fo inga mo tanto le nei fu vanga la fia filungo le tanto wala la papa nga etu no so mala na fa itu le mafuta me so ya dan e o nga fo solonga le lungo le tanto wala la papa fa fele mulo sa ma ro sil savili le ngata fo le ia ole po local le mai tawa tu nei fia fi pi ona yel manavo nga luenga oso ku nga hiu spiral row le ngata fo leo te ibirangi fa nga solo tua ina ya titirangi ruakurunga ngai New Lane fa nga solo tua ina I Calston Glen Eden ya vaenga o mana le mai tawatu na lo solo nga le ya tanto feo inga pe ona yele nei fo vanga ole a fiafi male tanto por clame ya le na o se vaenga na tanto reporti lungo la wala mo feo inga le tanto tilu ma lo le foi ma lo fo le silsila ya lo saunga le mu le pitu sili na matawa mo tanto ya vai le saunga fa tapula ina ya makamo singa kuku solo lungo la wala ya ma vai le tanto moli ya ma ur fa ina la telefonia e aveli ta vale awor karia ke fongi han pe avilia ku langa ngai pisi lungo la wala ya ma awo kisi yo le vanga ngai au kafa yo le si vanga ya ma vale moli sole le moli ke wa fa le ton wa yo le wa amateli fe mga lungo le nei foi vanga la fiafi ya ole li potina mo tanto le nei foi fiafi melungo le tanto wala weta sustas ya uso melungo le tanto YouTube channel ta lofa weta ma lo se fumanuia pa telefata simbali ya fiafi fa mo samanuia le weekend ya te o ma se wa inga be se fufanga fanga solo pe one ele nei vanga ole asong fua Twist
na fa fifianga na mai se manta kolisi o vai maunga college ni sino fatunga pe ona yili tanto por kalambele nei foi vanga la fiafi ya male tautua le radio Samoa sfuli mai vetolu a moi no tula male tanto te mile wanti le was fulu male ono minute e ona tano fito la tu taliwa tu mbole tu mo nei tanto tala mai Samoa oile na misi mai le town valu le town alila ya le ngata foi le tu nas fulu male lui le wuli ya wo manatu la auto se atu mole tu mo nei tanto tala pe atale tu la fitu ya ole nei foi vanga ole a fiafi male tanto por kala me fatu no ina o musika su floi mo mana vanga luenga le lua ya Luisa foi mono ayu mano se fu mo via io fia la vanga le po so ya ngale
na o le pesale na fie sa wanga ia Amelia ia malulu ia Luisa ia Cecilia mo le vaenga ia fa pena foi ia le to tele o si vaenga na ia pa nga ia ma fie la ko lupo io wa foi la o lupo te mine u le ma se lupo fo lo ko le ang vole le uma o lupo io me foi la nga ke le ia o freno lupo o le ia ai sia o lupo nga ka ke kuku a ngimo e peia o le ngimo le kaupoe le ngimo i sia urupo oi ma kau ki le ngimo a mera ke fia nga ia upaanga o le neia fia Amelia ia o Cecilia ia o le lua ia Luisa ia fia ia la upopo la tu la martato te mi lo wantis for minuti tal fitu Pagalo nei ma fauga Be ai sea Le alofana ve ale mataua Fa avae A oleiua avea mateua Mamae Amma vai o timuga Ua la gilelei Te aese le pogisa Nailo me o tu mau pe aloita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi ua tu mui fa o to soga Ia te patau la itau nu o manaoga Amma vai o timuga la gilelei Te aese le pogisa Nailo me uma Oni asu alelei O asu ua masei Fai le tonu e ilo ale moni O lo alofa
se vai ona atu sa ailo unei ola so utoi pa ia tu so utoi sogi mai ia lefe tu tai ala susulu ane lo malama ele ma fai ona galo nai o inga tau sa fia teu pea ia tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai ua emo umali mai fiui tau fono ai ua ele lagona ina mai se mea whaingata o se mafutanga e toe motu sia malingi ai loi mata ualiwa ai le fia fia so utoi pa ia tu so toi fusi mai au le fetu tai ala mumu anelo malama lama ele ma fai ona galo nai o inga tau sa fia teu pea ia tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai uemo umali mai fiui tau fono ai ua ele lagona ina mai ele ma fai ona galo nai o inga tau sa fia teu pea ia au tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai ua emo umali mai fiui tau fono ai ua ele lagona ina mai E alena, ko ke koe fiu, ko ke wala o mai e ke au se kaimi. Mo u mau. E ole mau fo ia ueles ka mai mau. O ke mau ar ko fiu koe wawai mai ia ui lua. Si formatang o fiu se usen ya wantang la ulu da man. Ya ma nai fatfatunga le na mo tanto ma le fan stars. Ya fa solo ai ma faufaunga i la uru po a mai i le nei wanga le afiafi. Wa tan fitu smail fa fonga tatu tala mai Samoa. Baby, lo mai. Hey, hey.
Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. A matanga le nei vai o sa fou ma tātou whenua i o le ngā ruenga taulongolongo mai lo tātou o tino o ia usi mai alau whaafonga. O le masina le nei o mati o le a amatai su e ngai le maliu o le taule le talavou o tu au whaasavalu. Leo le a whaatino e leo e toa lima mai New Zealand. O le isi leo la sanga o le aso so o ai le mai o na au mai o le whaai unga le whaam sinonga whaai tu malo. Le ana whafonga ina le asfarai le ua mawai ua whaama mai tua inga. Na mōri ai le te tai o le malo i le pāle mia. I se whingalo le sunga la auria le mari atoa le ua te apolate waufosi. Ina ua mai o na lau lea whaai unga. Na ia whaai lo ai le la sanga o le a whaatino. Lea ele ngata su e leo mai New Zealand po aina madi waile tau le o tu au. E peona sa afia i se whaalawe tau ta vale. I le savalia i nei o le 5 tau sanga. Ai o le asu e ai fo i ma se tua inga. I se whaunga e whao o le maliu i le whaipule o ngā ngai maunga toru. Ua vea nei ma pāle mia. Matal masina le neita po le 5 leo mai New Zealand. Mai o le a aver whaumomua. Ina mtau pule. Aver fa mua su engol mali o tu au lona lua o su engol tangata valina fufu tangata valina o le ta o nei vol vam sinonga mena e mai leo no fa su engo ele po pola ye el tala Samuel o le na va tu fanga ye te ye sawe e fa le me au Samuel o na sa fa matala o me ele yo fa tasi e su enga tasi ala su Melana e lua, e la wha mua, e le teimine nei. Ina ia tuli la le upulensa uno mai ai le wha masino. A uana i eise maa e le la ngā i lungo na tau punei. Ma ia ielo la tūlanga mo le lumana, i le va aia tūpulanga whai mai o le lumana. Ia uana i tu whawina le mele e alu tu ngā mele le aluma le ilopo in fupa. Le ilopo ai. Se finangalo le te tai o le malo, sunga la aulia le mali atoa le ua tea polate wa fosi le porokalame le fora le falama le pāle mia i le whae unga o le vai aso. O le whae unga le whae msinonga le fonga ina i le whae unga le nā vai aso ua mawai. Na a wai le sui o le tātou Radio Samoa na ripo tia ina tau rumanga a o fonga ina mōri mau se ia o ina au mai lea whae unga. O le tūlanga la vai ai le mata upu o le ana peina tau fai maile fai ngal tamai tai fam sino ea o molianga lava ia fatatau le tau pulenga e fai sol tu la fono e peila o le fa au mai fam talanga le fa maonia ia na fai mai Samuel ea male o le fa wina o le tulanga lea ea e fale nga uma fale nga ina lea i le se fulu no molianga mo Samuel fa pena fo ia sivai lana los futasi molianga ai molianga la fa maonia o Samuel ai molianga la inisi molianga e peiolo na tai se ina o malo ile tulanga i famtalanga o le fainga suenga e fa pena foi la ia sivai o sivai le e foi na molianga la fa maonia ai mai se foi ia o le tamaita ia lisi na foi e lo na molianga e fa maonia e fainga tau na faise tala taimile nei le tulanga o le tauina fa pito o ingo molianga ona langa na tola ulau inu mera o molianga i lungo pepa molianga leo e pe ona tuina atu fa masinonga i le taimile wa na fa peto ulau mai ngolo no winga e alu le taimi ato tau tola ulau le tamai tai fa msino wa pe lenta o fa ila na fa i unga ia o le vaenga la vaia lea ia le sunga ia lau le malitoa fa pe fo i le fionga ia puleai ma le to fa la vea li o fa tau malama ia o le mama uma mai molianga o le tau pulpulenga le moliai la to o esa e ia le amatanga i le ilo ina ma le susu e ina o moli mau o le mata au pule nei le ala sa si la sila i le taunu unga le ua taunu ia i le fa i unga le fa amsinonga mantua foi altanga ia e tele mol mau ele umana na tutula i lumal famasinonga luas full value mol mau na file by concept o le na faila tu male malienga ato toa ia o le tutang o le tutete
I le tūlanga lea po le tū lea i eila tau mōlia. Na mali lia umai ai. A o le te leo le o mau a leo na tu ina tu whamasinonga e ala I mōli mau. Ia o le mata upole nei. Ia e matua whai asi tūlanga whailele ma mafa o mōli mau na watu. Ia a o le tūlanga lea na wa ai e le whamasinonga mwhalongo ina I lau whalongolongo le tau whainga le tamai tai whamasino. O le whanga solonga malu le malo la tu su engal tūlanga le na ufalongolongo ia uia o le mafuli ai na mafua ila na whai unga. E solo fua pe whale au ngā ina molianga o I la tau ia isi. Ai wha maunia isi molianga mo le tolu le pe o na uta ua mua. O na ilana whamatalanga ele o ato me pe o notebooks pe o apifoia leo. Ia o lato whamaumaunga. Ia e fete e nai whamatalanga Samuelu. Ia ma isi o le tua leo. Ilana mai tau. Ia ao le tūlanga lawa ia mātou ia le sa nono whaitono le whamasinonga. Matua lota e kake positive ai ma losi le maunga leo ntu ina atu lunga le whamasinonga au tanga wai. Ora ala se tau unga le whai unga wai whalonga atu e se lau I tu lau o le unga tusi o a pe mawai. O leana sauna mai le fionga te mai tai whamasino. O le asfarele len sauna mai ai le lawina o le unga. O le asonga fua, le aso. Ia e tau ona au mai ai le whai unga tusia le se lau ia lau pepa. Se talanoanga ma le fionga ia lilo mai awa maina vai, o le sui o le Radio Samoa. O le ua wha ilo I wha maumonga la tamai e le mtanga ruenga o tina ma tama I tai a tina e o fio anga maanga fiso tai. O lo iei le ai o le polo keti o le atina e manuia o I tu malo wha palota. O se furu tasi miliona se lau lima se furu afe, ma le valu se lau lima se furu ta la ua mai atu faina, o le fisoa soani o le toe ae o aonga. O wha iloa ia wha maumaunga o li putia I le wha atari peo tangata o nisi o I tu malo wha palota te tele, I le vai maunga ma whale ata I le maua nia latu ta se lau lima se furu ta la. Se isi leo tūlanga ua mōli mawina talu o na lolofi le to tele, e le si tala I lola palota I tu malo I le fia maua o le fisoa soani, wa wha o popo ai male nu mela o lola palota. I le siria ma le sfultasi miliona ua mai atu faina, o wha maumaunga mai le mtanga luenga o tina matama I tai a tina e o fio anga maanga fiso tai ua wha ilo ai. Wa fitu sfulfa afe tolu se lau tolu sfulu iwa tangata, wo o iai lea fiso soani. O whana witi le vaenga wa onga amata, ua maua alatu se leni ai vafe fase lau ono sfulu iwa. O whanau ia onga tūnanga lua le vao le lima ma le sfulua tau sanga le mātutua. Ua maua fo ia latu ta I se lau lima sfulu tā la, sfulu ono afe iwa se lau valu sfulu tasi. Whanau I le vao le sfulu tonu ma le sfulu ono tau sanga, sfulu afe wha se lau fitu sfulu lua, tūpulanga tala vau le vao le sfulu iwa, ma le lua sfulu wha tau sanga, e ono afe ma le sfulu ma le tonu. O le isi tūpulanga tala vau le mātutua, ma I le lua sfulu lima le tonu sfulu wha tau sanga, e valu afe se lau se furu ma le tonu. O le autino I mātutua le valeo le tolu sfuru lima, ma le fast furu whāta usanga e ono afe valu se lau ma le lima, o le au mātutua ma le fast furu lima ta usanga e o le ono sfuru wha, sfuru tasi afe iwa se lau fitu sfuru, ma e waulia ta usanga pensione e ono lima masili atu, e wha afe lima se lau se furu ono, ua maua foi le visoso ni tupe, mo le toe ae o aonga. O tasi le afe ma le lima sfuru fitu tangata e ia fianga tu mau, o maua foi lea fiso soani. O le tolu masino luma nei ma ia aperila e o le wha ungo uni, e mai ai o na wha matu watu lea fiso soani tupe, mai le malo. O amata tuli le wha salanga sa furu lima tau sanga le whale pui pui, o se tama ua fast furu tasi tau sanga le matua, wha i pui pui to avalu o nalo, ina ua wha mao nia lona i o ino mori anga e ono, o le whai ainga wha malosi ni tama ita i se to lua, o le whanau o le tina o lo no nofo male ua moria, ai esero la tama. O le tasi o tama ita ina fia le soli tu la fono, i le sfuru iwa tau sanga o lona matua, ma o se a fianga e peo na wha ilo i le wha iunga le wha msinonga maua lunga, na tau nuu i le ma itanga o le tama itai, whanau ma avele na pepe ua vai tama. O le isi tama itai le uso leo le teine matua na fia, i le sefuru lima o na tau sanga. O le wano fosala o pasia e au o wha matalaina le na whaife au. O se tangatanga lue ma losi mai iai o na tomai ka muta.
E le leile fai wha ato anga matautua le lei fo i le lotu. Pe tai olo na fai o le soli tū la fono ma mori ai e leo leo na wha sala ai e le no. O nisi o i tū na ave se ai nisi o tausanga, mai le luas fultasi o tausanga na amatai le fuoro na wha salanga, wha pelo na io ina o mori anga leo leo. E ono tausanga o to sea mai le wha salanga luas fultasi tausanga i le fale pui pui, te toi aere se furu ma le lima, wa nofo sala i nei lea tama i le to ese. Wa avele lango le malo Samoa i le tu ina atu leo le pule o le whala tongo le nua o le alofa. Le te mai ta ia mta whawha tino utu mapu e whaia ia i le whidiwhidinga o ni sui. O le komitia malo au whaatasi e whea ngai ma le matai tuwina o a ia te tau o tangata ia ia a whianga tu mau. Wa whaidoa i e lea whaala putu patonga le whaafitei atu i le malo. Ono se tūlanga lea wa au si ai se isi la asanga maua lunga. I le loto lo toi ei o Samoa i tau mawhainga uma. E whaata wa ia te tau o tangata ia ia a whianga tu mau o le tino ma le mawhau fau. O le tamai te pule le nunu o le alofa e pola na vaai, ai o lo avene i masui, o le saufa inga malo o le Pasifika mo tangata ia ia a whianga tu mau. Mai tere lo na sao le tāpena ina, ma le ati ina ina o le fola, e tau la i ei fuafuanga uma mo le siti o le tūlanga tau ia o onga, whapea le pui puinga o tangata ia ia a whianga tu mau i lo tātou patano. Wa whalia le tamai ta ia mta whawha tino utu mapu, i se pepo wha mtalanga mai le nua le alofa. A whai e whidiwhidielo na tangata e vea masui o le komitia malo au whaatasi, e mata i tuina ai a te tau tangata e ia a whianga tu mau. O le atu ina atu a toa lo na tangata e uauna ma tautu ai mo Samoa, i lea i tu tino tāua, o lo o whea ngai mga aluenga e una ia malo si ai le whaataua, o ai a te tau o tangata e ai o latu wa whianga tu mau. O tala amatai o le nei vai so fau, sei fua. O le naumwhai o nā whaafonga le tātou tinu le whapaponga le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa sau nia mawhanga natu. E sui a Radio Samoa le whapenga o nā tū whaatasia tātou tala le tū whautanga vaia tipi o tanga vaia. A me se fonte mai tai a maina vai lilo mai ava, maina vai mole. Whaafonga i o le tātou tinu i mea lo tupu i lau whanua o le tātou tinu i kau kia sole. O le ale isi tala e whaia i vaenga nei. Ono whaawau pea o na a awhia i alo tamaita i sauanga matautia a ila tō ua leo o isi malama lama o mawhauwhau. Ia, o kare whia karangoa ia mea. Paule mea ia umane le sfuruli matausanga o isi awa o ngata ua. Ia kakiofo fuikaika. Luinga nao la le sita le fai ai pe fuli le ki ngai lo ka fai ai tu ainga vainga le leile ka muka le leile fa ngoka le leile fai fa ko anga le loku ya ai fa le tonu le amio uile tatu tala na mai Samoa le nei vainga la fia fimale amatanga session fa poponga tan valu le sota Talo tamo tātou le nei foi vanga la fiafi ripati melo fisa va i tau i kilani whanga solo ia fufuanga mesia porklame whanga solo o le nei foi vai aso le tewa vai atu le aso ana nafi talo tamo tātou ia whanga solo mai sa langi le leile aso ana nafi vanga na ile aso tona ile sa mato ia fia tātou i le puaoa ia mai waina tau fia le telo whenga malanga mai nisio motu o le tātou nei New Zealand. O le sosa va ia le pua o le tātou talo tau, tōru timunga nisio vaenga ia whapena foi ia le malu pe o ne iei tātou. Lus ful tolu te keri lo na malulu mo tātou pe o ne iei le nei foi vaenga le fiafi palasi timunga mo tātou le nei aso ngofua ia a fie le telo vaenga au kilani. Ia o se vaenga foi na mo tātou le aso a taiao. Lus ful te keri lo na malu ia pe o na whailo mai mo tātou le aso a taiao. Panasi fati munga mo tātou mo taiao ia le ngata fo lo to tau fatasi foi ia manai savili ole a fiele talo tau mo tātou le aso taiao an solulu tu maulo na malu mo tātou lusu mal tolu tikeri fa apena fo lo na mafanfana lus fo moleono
langi le lei nisio taimi pe tai la matele la fo into ulu vava solo ne timunga nisio vaenga ia pe one ile talo tau mo tatou ia kilani aso a tatou fanga solo atu mo le talo tau mo tatou sa mo pe fa pena sa unisa fanga malanga mo Samoa Luas Furmaliva tikirido na vela fatulanga Luas Furmalima lona mawalalo palasi timunga nisio vaenga matele la mfo ina tolu timunga mo Samoa pitai langi le lei nisio vaenga pe ona yai to fatu tau ngata fo lo lampata inga olo tu mo pe mo le tatu tunu o Samuela la isavili ya fata se fo matimunga nisio vaenga fanga solo mali tanto proclame se vainga ngata I falo le tanto tinu mar kaleno fainga faiva ya lus frubilu te ale fitu le tai au suol ngata I fale afal fitu le fiafia na nei ole amo mali to ngata I fale mo tanto yo kilani ya o ngata I fale one hanga le famawina ile valu minute te ale tu la fitu le tai au suol ngata I fale mo mali atu le 5 minute te ale valu le fiafio le so ole ngata I fale mato nei manu kau het le failo mai valu minute te as furma le lua ile po na pe mel ngata I fale sua ile lua suma le tolu minute te as furma le lua ile awoli ana leila fantase ngata I fale o movi vai pinji le famawina ile se furfa minute te as furma le lua ile woli sua ngata I fale mau mali atu le valuanga po na ile lua suma 5 minute tali tu le tasi ile po na nei kalena fainga faiva fale tonu le so taiao fale tonu asolulu fale tonu feololo le so lulu aso tofi mala so faraile ya fa nga solo toi tatou se vainga o le kalena na o fainga faiva pe ona reportia mai ele ofisa va ai tau kilani vainga la na le failo mai o le palasi timunga mo tatou le so le fo ia fia fikailo ia ka kero kiro ku se kimu fa fo pe ala kimu ya male malu pe ona ye lusu maltoru te kiri ile nei fo vanga la fia fitala na le tau mranga te falo le tatou tinu kalena fainga faiva reportia mai ofisa va ai tau kilani E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tofā manino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitaumuli le atunu. Ua salu vale le lautaamu a opo. O le tala I whaapea sa mautanga loa langi ia opo I naona po. Ai whaia wā I le teine sa le aula. O le fio angle nei a opo e tū I le o ngā tutonu o le tonga vao. E mamau ese malisami. Mana tua foi, o vaenga tu mata whanga e masani o na puna ai tufu e mau ai vai mangano. E tu mamau ese lale nuu lea o a opo. O le nuu nei e whaalango lango I timunga e mau ai le sua vai e soifu ai. O na ofo lea e tangaloa a langi ni mea lofa se lua e fili a opo po fea o le lei ma le vai la tau te mana na o ai. Awa a manao I le lei, ia o na ave leo le vai ma le a inga o lon tolua. Ai a manao I le vai o na ave leo le lei e le a inga o lon tolua. Na manatu le nuu e mana ia le lei pe a folai o lantou fale matango fie I le vai. O na fili ai lea e tuu ma lantou le lei, ai ave le vai I sale aula. E iai vai tu o lo iai nei. Na manatu tangaloa langi ua lape le matenga opo. A le ala fo ile na fiu ai le nuu e whaatali timu maso o na fola solo alantou lautaamu e tali ai timunga ai ua le toe maua se vai. O lona winga ua na o na fola vale lautaamu e so uma ai le ai lava ma se timu na toe pa uifo. O upu nei, o upu e winga I se tau mawhainga ua mao luma ni tā penanga ai le I whaataunu ina. Ia pe na tau nuu foi, ai le I o I se tūlanga na wha moe te tau na ausia.
Se o le malapanga le mea nei. Ma kua lewa o ngā whaasalalau le whalenga ngei. A o lea koi kiki ale a antoa le afu o le tufunga. Ma I mau pase se ngau aku mamao a ngei. A ia o le mele ta ua salu vale le lau ta amua a opo. Ia, manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Samoa e wai la le le I le vasa. La le le o e inu o le vasa. Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua au tupula ngatala vo ine ya so semana ufa ali ali malu e tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te fi filo malu. Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua au tupula ngatala vo ine ya so kasimana ufa ali ali malu e tile fa Samoa una ole nanu fa mole mole so
le Accounting 2000 Limited e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe, I tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo I mai a te oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I a te oi, e maua la fonga toe fo I mai. Fafaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, I le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabaleta umofie, Omega ka, Fili mailo ile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, o le telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega ka, Umalole keisile Omega ka. O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe yo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga, e awhia imata au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Fatalo fale tato por kalame ya Nicola ulu malole soifu manuia Nico faftaile fantasi mai tina ngawang ya malole ngalu tina faftai fu le mafuta mai le fu vanga le fiafi tina e ke ka ngu mar ka ko por kalame o le fa ye la vanga ye le o io makale vai yaso ile pa ku me la ola ki ole o ya le waka ko ye ile maka por fa nga o le fu vanga le fiafi Raito sifa Fatalo fatu lungo le tanto YouTube channel Raito fafta ile fata simai ya mafuta mai manukau ya mafuta manai point England ile nei fuvanga le fiafi lulu ya li Luisa fui mono ayuta lofa fafta ile fata simai le tanto por clame ya miso le tutua radio Samos fulime vitolu amo aiso famriango la sofana ona e vala au mele ya tau ile nei fuvanga la fiafi ma fa manuelo waso soifua mlo waso fanau Pione ile tanto por kalame ile nei fo ia songa fua. Au alu ia le tanto news mai Samoa ia ile tangata na wala au mai tia o ma tulanga la leo le on sai mai Ile telo ila tau whaonga ina le vaenga leo le AI mo ala tau whatunga. Ia mai se fo i o pespesenga pe o nei ai. Kere ilo ia te upala sau whaafonga ma sau whaalongolongo I musika leo sau le AI. I sau whaalongolongo au ia. Makua I se lau pasene I lau whaalongolongo. O le sau fo I lau le AI le teimile nei. Wa kele fo ia tātou pese wa Sau le teimile nei ma ua tele I foi original whapenga ona kava mai e le au pese ia mai la tau fifia whangaina ia lea foi vaenga mo whatunga. O tato ia le teimile nei a ole tamale na matantara no whai mai sa iai le whalongolongo ele iai a sa whalongolongo I se porkalame Anisi o ila tau ia tama mai ma popoto ile ngana Samoa whaatasi e mai ila tau e whiwhira musika. O kere kau e se porkalame masalo sa e se porkalame whapena o tele ilopo whina whai ai, pena whai ne New Zealand, pena whai Samoa po wherever. E la whalongolongo lai le tala no mai, pei e whaasea si tamale ili mea faulewa anga ia ia le tanto o pese, whalongo mele pese le. Moni lava o te lo faya te oe
AI. O le winga la o le whaasea al to telo tangata. Kairoi, ai longa ko keringi sing whaasea, au i lātou e atama mai le ngangana Samoa. Whai mai, ua tele ina le sao le wha leo ina o le ngangana. Ua tele ina le sao le wha ngā ina o le ngangana. O tele i whaalongo i se porkalame sa tala noa ina i le vāenga lea. Maole te ilo mafu anga fu ina o le porkalame le na. E whaasanga i le wha ngā ina o le ngangana. Lea e wha ngā mai e le mele o le AI. I pese. Ia. Ngau tala no le sitama. Whea ku ia. O le mele wa i kako. O le taimia marsuinga. I lo fia foi la o ia wa me mongia ke whea ko. Mko yo fia i le AI. Le wha ngā ina to telo i tātou. Ia tātou pese. Ia tūlanga nā pe o nei ia to telefoi la tō whanongolongo ma whaafonga i pese ia whai mere AI. Ia mai fia foi la tō. O mea la nei to te whaafonga mai ai. Ma le whasea. Al me moni ai o le mawai tupea. Maenga i e whangaina le foi au nanga. Ma wai le ka la e koe whai mai e le spese. O ke mile wai ka ko mingoi nuko se lengi. O le mea te loe ma wai la kupe mingoi. Au le me malia la le la whai atu lau tala. Ngā waua, ka ilo ia ngā waua le la whai atu lau tala. I le mea masani o na o matamata ma o whaalongolongo i. E kaumpea si le mea lea e whaasea mai e lea. To telo i lato. Whaasat whinga rau kala. Le whaasea mai e ia. Le au popoto i le ngangana. O le tūlanga fo i le o le e ko inga i e la unga mai lungo le Facebook ke loanga ke si la fia. E asa whaanongo ngana. Lelei. O ngana le whaonga mai la vanga, o ngana Samoa. Ai o le whaonga ina o le taunga upu po le pronouncing o upu. E mo ia e le o ki lia lelei. Patua la ke malama le upu le pronounce mai le pese. Ai mai sea upu Samoa. Au ka koula le e la unga mai ma whaali mai le malama i le fionga pa ia le akua. Ai whaalongo lai le ngana ngai whaonga mai na. Ia ona tu fesile ai leo le mafau. Langol tala ne famele tala to ina le. Kele ngo whaalongolongo aku e ka ape se i o le AI. Mai kele whaalongolongo whaafonga mai la pokalame. E kele na o whaonga ina ia ta ina pese mai lunga le AI. Ia sa. Tele ana o whaonga ina ma ta ina tu fuile le wai. Fuilele ia ono swinga pe ona ye tatou ai tele lo ya te ope te fifele AI tupuola I don't like AI I don't support it oya ta sure oya ia na tupuola alo winga la tala foilia ai whalongolongo na isiko inga ko ruai ma sanging whaari melama i lungo le fiong pa ia le aku ole makua i le angor ngana ko kere whaila ko ngā whaseala i to ina ia. Ono le ngangana e whaongaina. A runga na le AI. Le ke kako ia pese ia. Ia o le whaonga whaleo ina o le ngangana. O to telefo i tātou fo le ia tātou whanau i whananau ne New Zealand. E la fo aka mawhaila ko inga ia mawhaiona tautatana i le ngangana Samoa. To teleni se e malama i le ngangana Samoa. Ai le mawhai fo iona la tu fo le tautatala ai. Ia pe o tātou i e anu whasolo a kore wha Samoa.
Ia ono na ia tātou whanau o lea e soifua mo le nei atunu uma la atunu. O le lātou ia lea ngana mo le ingirisi. E ui ana sa mo uma mātua. Ia no ka miki o le feo le fafo. Ia tunu ne wa ye tātou. Ia e foi la tai me tala no mai lau whanau folele i le ngana sa mo e whani lau whanongolongo. A o lai try their best te tala no i le ngana sa mo. Ia whatusa la i le whaonga ina me to telo tātou le ai ala to po a pese mo musika. Ia ui le se whale tono na mea. A o le telo le whasealenga sa ua le taungo upu. Po le arko i ngā upu i ka umai e wala vanga ke malamalama. Se vanga ngā ele o se Samoa ele malamalama le se upu le taumai le pese. Ioi. Ia wa o le tūlanga na wa i tātou e ia le whaasea i le telo mea. O le alawa tu inga me tātou te whaia e ka kaulava o na iai se tangata e whaasea i o lau ale na ia te tau. Ia au uai. E sero fia le mero le ai. Ke fia ai. Mana tua tātou na iei le teimi na sawa i tua pese fo i e whaonga ina le masini. A pese mai la le tangata. Le whaonga ina le masini ana pese. E ke whaanonga ku fo i le pe e se alau whaanonga pe i ngā ngai kuolo na leo. Ai whaamua mua mai luma le masini. Ia, ole ko i ngā pese langa o kere fia ai. O le mea o kere fia ai. Nanga le mea moni ai ngā la iona pu ele pese. Ia, to te ala tātua pese sa le whaonga ina masini. Ai le i umi fo ila se teimi na sawa i tua le nā vaenga o le whaonga ina masini. E ke pese mai ala e lua mai lo leo ma le masingi. Ia ngā leilo ale pura leo ngā e ke alu e pu era o pese sa kawa inga pese ma kai peila o le mela. Peila le mela le ei ai. Ia au le winga o la utala. E kau ese la le vaenga na o le masingi ma le ei ai. Ia ko kele ka ko e fai mai lunga TikTok i pese le ei ai. Ko kele foi la ko fi whanongolongo. So se mea mangi alo whanongolongo ke la ku i la ka mai i. Ke la ku i o la foi paku mai o. E ke anu Samoa la foi paku mai Samoa. So se mea. Ia ai whatanga te se whala tau ia alangona ma le la tau a fi. Ia au sia uto ina le na wala uma. Ia alo fatele mo e. Ole taimia mar suinga. Iyo, so se mea le lo fo parale si mele la sui fo i ia ka ko musika i le lumanga. Ia wale fo sau fo isi fainga fo. Ia manga ia fo whanongo longo male whaafonga le tātu watinu. Ia o tūlanga lava fo i o le musika ia lato wa mea. Ia fie lato i whawai moela ko tupe. Ia ai mana ia fo le tātu whanongo longo. Ia peo lo wingala na o tana fo i lea. Po le ale tu ai ngā tau mai ele upu i lunga le AI. Upu Samoa. Ai kei lo le ale winga le upu. Ngai lo le ngasu le sau lunga le Facebook. O le mokuale mafau. O le mokuale ai ang fai ai. A le fifie fai tau ma mata ai. Tu sape vai ato le mata ma fai tau ele whanau. Ai la umai la vai lunga le Facebook. Fela mena man mele le AI o pese te fifie ai. O ngana lo whaonga ina e tātou Samoa lunga Facebook. E makua whaale kongua. Ia angai sa ve ulunga. Nganga kaua kwa le mea ngā kui ngā ai whai kau. Se ilo ngā lawa umon pakala wha umia nei lunga. Ai a maka mai ai le sauwea e o ai lano o sauwea. Angai uma le leilo whai tau. O lona ese ngala le nao le whaonga ina o ngana. Eoi. AI ele ai ama se pese e ai upalo vale mai Jesus. Au la kou e whekau wa i lunga o Facebook. Ia renga. E ala mai a lunga e kaua i la lo ala mai a. Upu leanga. Ioi. E ofo i la tau e fie o i lunga mene o social media. O le maka ngā o ngana e whaonga inga. O ave ala i ese tau whaase ai le vaenga lena. O ave. Ia, lena. Leo so. O le se ngā o mea. Ai whaalongo longo le pese umare i ai le lungo YouTube. Ele ai ma se pese le ai upala vale mai Jesus. E kanga su e lau Facebook ma whai kau ele ngasu ngai ai. Ia.
Ona e talitonu le lau tana le whai atu. O le ala le tu ai ngangana e ke whaasea i ai. A o le ala le tu ai ngangana e te fifie whai tau ai. Whetu i fwoi. Or ke milingi. Wanga o meleanga mele lunga le Facebook. Ioi. Wa pala vale me ale si lunga e kau le leia ilalo. A lea fifie tātou e matamata ma whai tau i. A le hai ma se whaasea o kouia nga whai al pokala mele o ngangana. Ma whaasea nga li ai o kou e whai. Le se mea. A le lau paku waku pese ai ako me kou whaasea mai. La pisi. Ioi. E mingoi arka ka whailanga pese ai e mawailanga kala. Kau sielanga whangau ma kou sielanga kōrua. Whakau e lipstick ar finge ia la komu. Ioi. A so ia ka kuke. Isu soro i mea. A ilo whaile e anu e whaisu e sau kala. A ele ilo whai. A ur whaia. O tūlanga lalina. Pea no whai atu mua. A oi whiwhia i pesore i. Ai me whanga rengo whiwhia ka. Ioi. E le wha pera la e ai whaasoro a koa. Le whai i kako pese e masari tātou na tātou. Ioi. Ia, ai le aia ma se whaase ai ngana le whaangaina e te lo tātou. Mo o whai ai lau wali ia e la unga mai lunga le kuspa. Ia ma o le ma whau mai e. A le ia ma se si o kou ia e whaase ngana o alu e ave isanga whaasea. Asea. Ia le waka sau whai a kui i e ua mai lo puke. Ia kako wo ia le iai. O uma whauwhaunga Lupe o le vau se i le maia e te alu ma le tali Momoli lau tusi e te moli mauina Lo unofo ma le tangi Momoli lau tusi e te moli mauina Lo unofo ma le tangi Le maua sa umoe Talu le manatu sunga ia te oe E te whao malo i o uma whao whaunga Watasi lava oe Malingi lingi le mu o loi mata ma le wha anoa Uala vai a lea e whai mata limo au I le wha anoa Uala vai a lea e whai mata limo au I le wha anoa Ae matia osio na ola E peo le aso a motu Lilo atu aleto e vaia Ai ona osio ufa ata uva ua mafu ai Te vala vala O nave o etu inu mamao Ta te vala vala Ta fia faya oni a pau E lele atu ai le tosau Te sai li lau pele ua ve
mai pea i the radio kasi lima i vakolu a mo Au ngate le sunga mo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa. Tasili mai batolu Amo. Ua mawhaina i o na whaatau wantu top up ale Digicel i lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo i leni i le MyCash ale Digicel i Samoa. Tonga Fiti mawaru atu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga Fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Avia maua sosa Omega ka Lianga lowi moa Omega ka Sagale tau mofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Radio Samoa. Taslima iwa tolu Amo Le tule mbale tanto temi iwa minuto na talo le talo fatu le tanto proclame ne tanto woma paanga le mafuta mai le ne fiafi. Ken Palmer alo fatu faftele fatasi mai iwe pule akako wa. Atalo fatu tupola malole se fumuria. Ya le ngata fole Rita Tongia Tama Tina Ngawang fatalo fatu ruta tauti malole se fumuria. Le ngata fole ya lave na naise usole mafuta mai ile nei fovanga la fiafi ya mano se fumuria lave lo fatu mo oi faftele fantasy mai ile tanto proclame John Paul lo fantu so faftele faftai yo sa le lejo lo fantu faftele fantasy mai ile nei fovanga la fiafi ya male tanto proclame fanga solo se atune tanto facile silanga ya ona fanga solo fono ne tanto wa musika ta valu o tanto proclame tutu lo penga ile lo loto fatalo fatu tapu wolf manor se fumuria faftele fantasy mai junior tu vai singano allo fatu mai Auckland Airport faftele fantasy mai ile ne fo ya fiafi awani ngalo sa lo mingo le tusi le songa fantasy ai male lo mingo le va filifili e mawai fanu penga o Samoa i sifon tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa o nga upu o le matafa yo le matai i le whaingo le whaalawilave pe o le whapoiponga ma liu le o singo a inga fe sila whainga o paolo si i whaanoalo whalangingo le kalesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga fitus furu tala le tau na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hope Avenue Mankau e te mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua ta silima i vatolu, lua no lua ta silima i vatolu pe tanga iane i le shopper Radio Samoa doko tana se te whaima yesa oka o a tātou tusina. Ainga samalanga leo ole ata oto ia le portalo Samoa o wala tunu tofi Fa'atulou fo'i feo yo le tala le lei tulou lava. Ae vala wantu ma le whanalo tele li pa ia. Ma le mamalu o suli ma feo yo le tātou a inga sa malanga le o i mata utu le whanga. O loo a fifio ma lala i au kilani New Zealand. O le a whaia le tātou whilo inga i le aso toa nai whao a perila
pe atua na iei le aso maliu i le tuatusi tasianga i le tolu, Roberta Avenue Point England i Glen Innes, ma e mana o mia lo tatu awa a poto i le aso e amata i le sauninga lotu, so o ai ma whelua inga, ava o le whelua inga, tala no ino mata upu ma e whaita i tai le tatu whelua inga. Mo nisi wha matalanga wha so tai le telefoni le olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Wha whetai sei ni e sua pisa sua, matu lala sua, vena mua ia li le sina, mua ia li wha whetai, vai male malo le amoni, vai male malo talanoa, vai male malo yopu, o loo sei ni le tatu wha sila silanga lina i le neifo vanga ole afiafi. Paula nane tanto fasil silanga le utanu me tau le nei foi vanga la fiafi male tau tua le radio Samoa se fululima iwa tolu amo ya male tanto por kala me pe o nei nisi vanga te fia malam lama tili fasil silanga mala au mele lua no lua ta silima iwa tolu lua no lua ta silima iwa tolu ya ma yese mana mia o le tanto por kala me na fasil silanga 5 minute tal valu le tanto por kala me tu le upenga ile lo loto mersunga le fa fenga inga pasta poni fonti. Ola ufua rosa o te whaatu saina o oe o se tio a tamamora fia tau atu o so ulangona le tamafutanga maoia so uma tatelefia inu ini puanga mani mea tinga sauia oe uatasi ilo ulotoe Fatafea oh alava ni mea etutupu mai leta mafutanga utelefa avai etuma upea maoelo au oi ile favava Maso uloto o se fatua tohto o omo omoga ia taunu ila taiwa faingao o utuina naunga ile mafutanga olo si uleo avea maofia fianga sauia oe uatasi ai lo john sauia oe uatasi I love you,
tamafutana utelefa avai etumau pea maoeloa e o ile favava Elena o nei whaafiafianga le nā mō tātou le nei fuwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima i watolu amo. Ia, ma le tātou porklame pe o na masani ai i le nei foia fiafi o lona asonga fua. Ia, ma le tautua a le Radio Samoa se furulima i watolu amo. O lea ua tāle i tūlae valu. Ia, ma o te tautonu le fōua whaatasi mailan au auna. Ia wale tātou porkalame pe o na masani ai le nei vanga o le a fiafi. Ia o le tutu le upenga i le loloto. Ia me leu si mai al whaafonga sa wapaponga o le tātou porkalame o le tutu le upenga i le loloto. Ia i le nei fo ia fiafi ma le tautua lana au auna. O ni ngalo ia te oe, ia, lau api ma lau peni tau fini mea tau mo oe. Au whanga solo le tātou porkalame ile na ia fiafi. Lord Jesus, you're all. Lord Jesus, you're all that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me. Lord Jesus, you're all I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me. Lord Jesus, you're all I need. Only Jesus, you can see me, and know what I'm going through. Only Jesus, you can touch me, and heal my broken heart. Only you, Lord, can restore my joy and laughter back into my life. Only Jesus can satisfy my soul. Mātou tevi I alavalo swafa le tua lo mātou tama. O le tama le alo ma le nganga pa ia.
Ia whapaleina pe o ele vi inga e whavavau. Si tia lava o ele nei lava i tu aso. Awa o tele na wā le tualo o lofa malo wanga le lei. Tau e ono mātou vivi i mwhawhiteia oe si tia lo swafa i mea pito lunga. Whapaleina o ele vi inga o le mamalu o le whanitanga. Vatu ia te oe le tua. Le au au te lenga o vivi inga ma whanene enga mai o mātou tangata. Wana oe lava te tau ia i vi inga le tua. Haftai atu ia te oe lo mātou te mā, lo alofa ma lo wanga le lei. Lau tau singa alofa e mātou le nei aso atoa mai li tai au si o mali teimi. Mātou haftai atu le tua, na le tele o au me alofa na mātou whaungaina. Au whaamnianga ese linga te whoilea. Lau puipuinga ma lau leo leonga, mwhaina e te taia mai e mātou le nei fiafi il manuia. O asa mātou e fiau mga luenga. Sa mātou whia ilungo a wala. Ia sa iei fo yo mātou mātua o e no fale i tonu o mātou fale. Nei mātou whanau sa otu ia o onga. E whaaftaile tua wei o nei aso le manuia. E mau whapopuina fo nei aso i aso lo mātou wola. Whaaftaile tua. Whaaftaitele lava. E vi yellow swafa. Mātou o mai nei fiafi ato ele tua. Tuna atu ia atu ele mātou pol kalame. E whatasi mai ma e whau mai me o malava le a mātou tala noina. Te talalau e whionga pa ia mau mātou ma e fo ise vaenga mātou te whaungaina. Talo ina ia saunotu saola o whio ala le whaungaina o mātou. Whetalai atu oe e mātou whalongo. Mo fo ise mea o ngā, mo nia o onga tāua e so soani lo mātou o lo whale nganga. O lo mātou iei nei. Whamni e iau tangata. Iau lava tangata Samoa lo mafuta mai le fiafi. Ia whau ule lātou whalongo, whau mai fo eili. Au auna nei, whau ngaina moe, malo fina ngalo. O ne isi nganga i whala mlawe le tua le mātou whalongolongo. Whamni atu le tua i na ia mātou ainga le fiafi. Angalele inisio na ia mātou ainga o lo ia li tāng sāri nei aso no lauwalau. Tālo ia e whamafan whaneina. Amni ngata fwoi leo nisio lo mamai, nisio lo ia ni mana onga tū ngā lea tua. Oio lea tua te whafunga ina o mātou mana onga. Te tālo mawalau whamalmole se e whamuni atu ia i lato uma. Ia i ufola ngā luenga nei pō. Ia tu mau pe ia te oelevi inga o le whamanu o le whanitanga. Mai ai mātou, ia le whatau waa. Ia vi ia oe Yesu, vi ia oe lo mātou li. Wala to ele mātou te talo le fiafi. Ameni. Ia e whatalo whatu fo i Samoa, e lau whasausaunga le fiafi, lau whafonganga mal tātou whelo inga fo i, tātou mafuta le nei fiafi mātango fio o tāpena masau nia le tua. E wala le tātou por klame pe ona masani ai. Ia, le tātou por klame fo nei pe ona masani ai. Song fote tasi le tāla walu tutu lau penga le loto au na toi fo le to au na nei poni fonti. Tau tuaina oe e le upo le tua. Mo le toi fo is famnianga mo so swani mai le fionga le tua so swani ia i tātou uma. Awal tātou savalinga lo fia nei. Ia, e whatalofa tuai e le ia manu malu si o tātua tunu, au na le tua mo tō msiofo i so stovine, e niso mafuta man le fiafi o lau whinga luenga whatalofa. Ia tau lau whinga luenga. A lor ngā lue, ma lor leus taulanga le vai sau mbai atu. Whatalofa atu ina i o tātou tu asinsina, ta mama tina o lo whapena ona mafuta man le fiafi, whaptoa le whatalofa, ia tau le fiafi. Ia e whapea fōn whatalofa atu i nā i o tātou tamati nā usum tu whawhine o lo whato toli e tono mauta ngase tono o mauta malawa. Pe whalawa se meo e maua me lei pol klame au e mawhitia i ngase o le tino. Ia lo whangia le tua, wha mawhan whana ma wha malolo atu i ate oe e le nei lava fiafi.
Mana tuana yo tātou usum tu whawhiri tono whalpui whata alofa atu ia te utau ma le nganga whiwhia. Ia whapito fos whata alofa lau whinga luenga ini sio ngā lulu e nei pō. O whea se meo e whinga luenga ma ngā lue ai, whea fo se atunu u, whea se ai, o whea se o ngā ala. Ia o e me se foi lo maota, e me se foi tono whinga luenga. Whata alofa atu ia te utau umalawa le whiawhi il swafa o le tātou li o Yesu. Ia e whatalofa i le pa ia le silasi o si o tātou tunu o lo whapena o na no pia i mano nofo mau ia i waenga ese o le lolangi lei lolangi tātou te no nofo mau mo wai o tātou te ape mo ese mai na i o tātou ainga sa ili le manuia ia po whesea tunu o le mafuta mai ni fiafi mai whalongolongo mai whatalofa whapito atu i atu tau. Ai vonisi o malanga mai si o tātou atunu pele Samoa ni fiafi e New Zealand nei mesele ai o kilani fatalofa ia te tau e vonisi o sauni malanga atu Samoa nei fiafi ia pona nei mala so tao ia familia le tua i whainga malanga e mantua fo inisi o lo asia si mai ma ngai mai so se tunu tono nei ai te o kilani ia ono mafuanga ese fatalofa atu ia te tau. A fai fo steimi mo mole nei wa e whaafonga mwhalongolongo ma mafuta mai ai tātou Paul Klame nei fiafi o tutu o lau penga le loto whaapitoa whatalofa ia te oe. Ia awa te toe luese, nofo ai matu ai pei nā le ngilo lau la au, ia po lau telefoni, le tio TV, po le alawa se awala o le social media o lo e mafuta mai ai. Ia tātou mafuta e tāla foleiwa ia o na whamai a foi leo le tātou Paul Kalame. E familia atu foi ia aso soifua, nisi o whailunga ina aso soifua le nei foi aso taua ia, ngale leile tua ma wha manuia ia te oe e lo aso soifua. Ia whaatalofa voi le sunga ia sau tulai mai le foi nei fiafi, ma lo sau nga lue, ia ngā lue whatasi nei fiafi ma le sunga ia sau ia le tua. O nei foi fiafi ia wa mai tātou le tua tātou te tal noa i ni ta upu sili po ni vaenga o le fionga pa ia le tua. E mwhai ona mawai ia ni soswani whale nganga mo i tātou. E mbole atu le nganga whaftai man whamalo e le mamalu le tunu o lo langolongoina ia tātou Paul Klame e nisi o lo le ngantoli i meli ia o balau atu e fisili ia aelenga te foilea ia o laulango mai il teimi o le tātou Paul Kalame e komeni e foi ia likes ia ma wala ese le love o le lofa ia whaftik le lava e mtua tāua ia se ngā ruenga te whia te so swadi mai fo le tātou ngā ruenga i le ngā tau le wha malu si au ia ma malosi fo i le au auna nei ia ai mwhai foi ona e so swani e whalau i tele atu le tātou Paul Klame e ala lea i laulava timeline ia pe share atu le tātou Paul Klame ia ina ia awane i misi sisi o awo i ni te u tātou whalolongo ngau tātou ia sisi o awo po nisi o lo ainga ia e leo malamalama i awala e mwhai ai ona so tai mai tātou Paul Klame teimi o Paul Klame ia mwha malamalama fo iai awala e mwhai ai ona mawal tātou Paul Klame lunga o le social media le ngata o le YouTube ia e whapena fo ia le Facebook ia le na ai whaftek tele lava, whaftek longolango, whaftek le manu le tunu o lo whapena o na whaile nei Paul Klame ia ma Paul Klame e tuli mai e so soania ia te oe ma e fie te whalongolongo ia e leo se vi inga lava o se tangata a o le vi inga o le tua a tasi lava pe lua tangata e au ngā ia ile nei mata upupo nei foi Paul Klame ia pe telefoi ia ua vi ia le tua whaftai ua it's worth to do this program every session. It is worth to do it if one or two people that can have the application or receive an application or any lessons from this program to le upenga le loto ia o se mesili le mataua vi ia le tua
le nei la fiafi ia la sana na fina pamna tuina ile la pama ia pem fa pe atu la fa ia manuela sa la pama va le ngau sa wa ma la pama vai mai la pama le e fo ia na fina fa ile le famna tuela la pama ia por palema fo inicio kalesia katoliko ia ai taua tele ia le sa na nafi le sa la pama ia awa e taua le ia le sa la pama awa tatu te lo la sa la pama e amatai ia me ta olva ia sopa ia. This is the beginning of what we call the Holy Week. Ia ole Holy Week ia o se commemoration ole famana tuina mai ai tatou ele neiva ia so muli ole vai so muli ole soifua Yesu ile lo langi nei. So we marked or commemorate the final week of Jesus Christ's earthly life. And not only that, we celebrate and include in our celebration 4 things: the entry of Jesus into Jerusalem, revealing or, telling the world that this is the Messiah of the world. Reveal to the world that this is the Messiah that was prophesied by a few prophets in the Old Testament. Lingata lai whamanatu al tāu o le nā, whamanatu i fōli tāu o le la sapa, po le paseka mulimuli a Yesu mon so'o. Ia lingata fōi lea i whamanatu ai le whasata ruino Yesu i ono pupuanga, crucifixion o Yesu. So not only we celebrate the triumphant entry of Jesus, and also we celebrate the Last Supper, and also we celebrate the crucifixion. And the last one we celebrate is the funeral of Jesus. Politanungo Yesu. Ese l'alta o le neiva yaso. Mese foi la leso nei amata. Leso na nafi. Leso na nafi na amata o leso mua. Ia mai, e umotatu tala noa ili ta o leso lea. Leso lea o le laupama. Umotatu tala noa ai. Ale tatu loa o leso na nafi. Leso le na amata ai. Ia na umale malanga Yesu fatupu ia ona mapu atu leo la tau i petania e malo lo ili falo o lana wo o la salo ia montu va fine me into tupu ili wiki ili bayasol nei no run through ia quickly run through fo lele ia me into tupu na tupu ili bayasol ia on tatu me i lo le tatu tal noa ili laupama le lai taupu e sultasi sululua sultolu o le evangelia Roma evangelia a Ioane o inana ia tala o nei vaenga ma mena tupu e mese foila ia ole laupama ile asona nafi ia tu Yesu e malo lo ma on so ile fale o la salo e matuli foi ia e pe ama le lua il tolu maila le mamao le mele fai ele paseka Yesu ia male me fo Jerusalema ia male fale o la salo i Petania matuli foi o le pe ama le vayaso mana yaso tuna ia tuna fai Yesu le vavenga ele fatuina le o la salo o no winga ese le tau tele o le mena tupu il fatuina Yesu o la salo. Awai pe o i le e au mai e foi lele i se tulanga o se whamanatu mai ai tātou o Yesu o ia o lo i le pule i le oti o ia mwhai o na toi tū mai awa lena i whatuina mai whaola mai ma toi whatulai mai le oti po la salo a lewa mata ona i le mele leu toi fo i Yesu le fale o la salo toi feiloa i ma la salo lewa pe ama le vaiaso ma ia vaiaso mani aso talo na ola mai toi moea ina i le sala le o laupama ia na olo le aso ngafua po le aso lo na lua lea le aso la lea na toi malanga mai ai i Jerusalema mai taua i e maka le aso ngafua ia po le aso lo na lua fo le o le vaiaso pa ia e maka i le me tau o le
the cleaning of the temple, po le whaamamaina o le malu. Lena malama le taeao, ia malanga mai Yesu monso, o le whirangalo Yesu, e o se ia oao, ma se o a matao na ai, le ngā ioi le nganga o le tuam, pe isi avanoa e oao ai, ia ma blessing ministry e whai o i tutonu Jerusalem, ai mise lava, ia le malu. O le awala la lena o mai e o anga il malu le asong fua lea, ia po neifo, le asol nei. O le ana fetu o Yesu le mati, atu Yesu le mati, lai fieta o mafa Yesu ala tu le mati au tafa. Ia, ai tanu atu Yesu e leima se fua. Le ana fetu o Yesu le mati, ia maa le valo anga le na ile mala po le mea wo ia Israelu ono lo latu te ina o le fio mai o lo latu misia po Yesu. O le mati e whaatau ia Israelu, o le vine e whaatau ia Israelu, o le olive e whaatau ia Israelu, o le mati e whaatau ia Israelu lona tā whaingo i tuainga sifuruma le lua. O le mala matulanga o mea, o le wo ia ile nu o le tua, ua mamai wha le nganga, no ringa o leini fua. Ia, ai tau nu lo Yesu i le uli anga i o le mesa ele malu. Ai wo Yesu le fia le whaatumuina o le malu i whaatau ngā oa, i sui ngā tupe, ma maketi, wa whai o i mea i le tau ono o iai. Lea sa ia whai ai ia le maia mo le sasa, ia ai sasa i whafo tangata mai le whale o lonta ma. Ia mai e tutuli ina, ia ma sau noa lo Yesu tu se luka lon tau po su mlei vai va pea o tu si o lo fale ta talo lea. My house is a house of prayer. A o to fia mana o e fa mea ia le na o meta awana na tutupu ile ia na umalole le mele na ye tu tonu ole o le malu mo fai uma me le asong fuole po le asol nei le wotato ye famna tu o le fiafito e foi anga i petani le fale ola na wola salo pe o i la vale fai mo ia ile vai aso muli le na tala no ma ye le tusi ma tai o mta po lusu maltasi anga ye le afol mta upuna anga i le fai unga saule le aso lo na lua mi le aso lua ia po le aso lo tonu foi la na le vai aso pa ia to yo i foi Yesu anga i Jerusalema to yo foi fio foi ale center po lo nga tonu o fe o le malu fio ia ina wo su foi la le taao ai o tu Yesu le melena na ia fitu ina le mati ai vai atu onso o mamai mo ia le mati ya sola le taao tu po el melna po le solua po le solona tonu na o le vai sopa ia ia le na o Yesu i onso i le vai ngale na i le fai mai on so wuita fiolai o le mati le na fitu o le tato li i le o mamate mai o leini lau ia wa lau ia o to ulu o mamai o mango luinga la lua me leini fua to e mamango uma lau e te tau ona lanu mea mata usiusi ia lau o le afo ia le mati e tau le loa atu ona fua mfayona fa lilo fua i tutonu le la au le mati ia lo atu Yesu wa fiu e au ese su e ia lau te tele o le mati le ai ni fua na ia o le mela le utupu le ai ni fua to le ai mani lau o Yesu ina ona so o le tulanga o le fa tu le taua tele o le ola fa tu ia wana pe no taua fa tauanga i le malo Israelu ia le mele o fai Yesu pe se valo anga pe o se mea e fa tai mua ai le mea o le atupu ia Israelu pe o le taimi e fa tafuna ina i Jerusalema ia istaimi e lumana ia tulena tupu li ti a fitu se fulu ia taunu o fai Yesu le malu o Yesu ai sa ela ma la usifia la fai taulang sili la fai taulanga la forseio fa longo la ria Yesu e ese a le matau tia o onga Yesu. Fisiringi ai le mana. Fisiringi ai le pule. Ia, po le pule le fai Yesu nei mea. Ai po i fo ina. Na mawhai on tu ina whaatanga ina Yesu e fai nei mea ele maro. Na
silifia le leila Yesu le aso le wa matana tau pulipule la ulia ile ita male loto vale ma loto leanga la wa ye le falongo atu le tautala le mana ma le pule la ya te o fato le pule mai lo tama tau pule lo la ulia e se mai le Yesu ya mai fai atu ia ila tau ilola tau fa msnonga ma tautia o le aho o mai nai tau ele matei o luas fulu mal tolu fai po lusu mal fa e o le tolu su mal tolu ngai tau te sao Yesu ele unga o la tau ona o le la tu te e mo la tu le fa longo na ye le matei o lusu mal tolu fai po lua fa tolu your judgment will be coming, it's upon your head e o mai le mala ia te utau mo le meo le tupu ia te utau no o lole le uli ia le fiafi ia ona alu le o le savalinga Yesu mo so le mongo olive mataulia o ile matau po lusu mal fa tu se matayo le ye I tonu ale mele left out ese mai le man ai o mai loa ai pa ia tulo Yesu yon so o ina le mata fa unga le mata upu po la mtanga le mata lusu mal fa tu Yesu o le malu le tu te vai tu ai o le a o le pitia o tu te fausia I le aso tolu tu wale ma fau le uli ia o fetalinga ia Yesu maolo le mongo olive o lunga le mongo olive ma na o Yesu se faisa o onga a on so wa o taimi muli o Yesu na spent ma on so ia ele ele yalu ia poponga ia ma fio to ai o ia ilon tama pe ma uma nei ua wo o tu nei lai lunga le mongo ile sola vale le solua alai ma fo le uli ia le fitalinga le Yesu fesili lo ia Yesu le mata po lusu malfa Yesu po afe e tu poile pene fam talanga me amato afe tu poi me na fe mai le lo talanga le manmar afe tu poi o afe fo I le unga o le lolangi ani fai longa ma do te lo ai wa lata mai le unga lolangi Maloto e fio mai. Tanga lo Yesu fa matala ia le mtau polusu malfa. I lunga la le maunga olive. Ma tilo atuanga ilalo ile malu. Ile tatia mai o le malu. Wa fa no Yesu wa silfia le meo o le malu le. Fa malama lo Yesu yon so. Le meo le atupu. E malau tatu lo le wingol fitelenga Yesu. Le ai ele o fa tawanga ile malu ile taimilea ma le tolu aso lea o lo tautala Yesu ia te ia it's a prophecy about Jesus body that is going to be crushed by the evil by the devil or by the people that hate him and then he will be resurrected in the third day le tautala Yesu ia te a wailoa Yesu wa ngai le lumanai e ele aso ole a malepe le malu le lalo ele sola malepe le malu le ala na tupu ina o mavaile stol sul fitu tausanga ne wo atulti a fitsefulu malepe le malu le malepe nganga le o maltaminge le o to ise malu ale na ya na mena na tupu ile vai temil na ile asol na on dato me mai lo le anga ile asol no fa le asol no fa la ole asolulu ala solo na fale o le vai sopa ia le ta o le Holy Wednesday e tele na le o record mai po fai lo mai ni men tutupu le aso lulu le ele mana tu to tele o nisio tangata tustusi e misio skolo tu spa ia va pe o le aso le ele io Yesu mon so se me malo lo le Silfia le Yesu. O le solea o le tele in fale mo waintanga tele ai. Mana tule o nisio tu singa. Fale mo waintanga tele ai langala wo le tele o tangata. Na ala na pisi le sunga fua ma le so lua I o le ma keti mal city. O le su enga o mo meo ma moe o lupe ia o povi po alava me fa ngai fa ele pa seka langa o le fiafi o le stofil pa seka. Ale la wo o le solulu. Salo la ua no nofo fo I tangate o lato fale mata pena ma vava ai le tulanga o le
le au iai ia po mautinoa o iai le mamoe le ainga ai sa o le stofi o le aso lea o le paseka la minga lele yo fo Yesu mon so i se mea ma lo le lei i le aso lulu atoa lea ia ai lo mautinoa msalo who knows le ro fo penga ye ngisi mea no iai na Yesu ma fai ai pela nga luenga e se ma na ye fo le na tule ma lo le lei tole mai ka ko ma lo ai sa taiao ia no lo le o lu pe telu mo yane o ta pena le mei o le city o le taulanga po o Jerusalem mai tatu te atu e fai ele tatu paseka ma taulia la tatu me e tu lo le so lona lima ia po le stofi le taulia la msalo stemi o le fa ouli ia po le taiao fu lava fa tu Yesu ia olo e ma vai le me fai ele tatu paseka na nei esa le fiafi ia mata lo na sa vali Yesu anga i o le ono le fiafi o le stofi e amatai ia le paseka ia la ringo inae e fo e fasi ai le mamoe na amatai ma le poto nuanga o le fiafi o le stofi o le fiafi na e fasi ele man ia ma fai lo le paseka ai sa wa amata i ina i le fiafi o le stofi ia le aso fareli amata ina i le fiafi o le stofi ia le aso fareli lea whaaiuta ia tu so na wa amata ina ia le paseka amata le fiafi mto e foi tika kale na Israelu amata le aso i le fiafi le ono le la no o le fiafi ia na mai petania ia nga i Jerusalem le o mau le mele fiafi o pitolunga te leono ia wa benao na faulu fale ia le so Yesu tonu o le me fail paseka ia na foi la lentu por me foi le me se sia lu faile la to culture la to nganu alu se mai se pesini vai mai se solo mai solo ye vai la ngoleng ma mau le mele pefua ma la ngolanga nu la to le me ko le purification e te uno ma me uma o te mi ai ma vai ma lima ia le na vai tu su era ma se fi tu lunga e faile mele ile aso le tofile le fiafi ia tu lo Yesu ma la pavai ma le solo ia fa tu ia so le ko mai ko vai ala failta to mulmulunga vai ia le foi o ma te minga le fai ni se o kalesia el tonu le fai ni se kalesia cristiano le vala vala tu fai ia fiafia o stofia mi sa kalesia o lo fai la tu samninga o le paseka i fiafia stofi va pena vai ma to fai ma samninga le fiafia le stofi le la saunei e le temi o le paseka na le na le o nga matango fia na maua mai foi na la me ia mo le famolunga ma le va vai solo po ai mon le si au ona mon le tu o e no fa em tu o tu langa e maulunga o ilis le ngang famolunga ma le ngang fa sili o fa mai le sole o e kaunga alu la pa vai fa mai le o e kaunga ke lo pe te lo ama yone tanga mo taunga o e fa fa te inga isi o li ila itia isi o li ia halu se la o la pa vai ia va baila le wala ku master le wala ku le master le pa vai male solo faile nga luenga te una faile o li ai se alfa maulunga o ina e foi tato na me na mai alea ia faile la tu paseka ma no so o se maftanga fanonoa ia mina yeli fia but sayele very emotional and very folele sorrowful and tense i le tūlanga foi le wailo Yesu silfi Yesu to paua leo lato fiafi mana yon so this was the last night or last moment with his dear disciples na e Lucas lufu lua fa po su lima fa mai fetele tu Yesu ya te lato o lo manao wa tele lava lo manao e moi ai le nei paseka mauto a ole yo i lo tinga awa o te whaiti a tūtou o te le toi ai lava se i o ina whai wina i le mā lo o lo tama upo Yesu noam tau tala toa il tūlanga ia ole me ole aho i ai o ia ia mana la tō maftanga mese
walata mai lona teimi o al polo valea nga il vavao fa la teina ia matolia o misi a le simea o teimi lea o Yesu ilalo ile asolena mulmuli lena ye ele yo lungal mongo olivi o inana amata na fa emo solo e tua fale ia tato tamo yuta so tai mala o stablong silia ia ofa ia ile tos fulu nai tupe na nai seleni na ave ia sengi ngal kon kalaki ia o ko ke pole ne la faikalia fa la tale lila le tute nau e fasiot talia mesili lo mo wala tupe na luinga la o e mo e alual solo e mo le pole le pole o le solua o la usi le fia Yesu langa tamale o la ua wala tu mana tupe fa la taia se fo le mana yo le o onga datu te maua mai te loa e te mi tono maftanga o la e il tangata o la e fa la taina le tai e ia le si tangata tono le ka le si ele uiloa e le fai o la lava ye le siti akono po le sita ma po le siti na po le sita ngata o la falata o le falata le ringa o le te ma le agree ma le support in o lau fai au po lo te tai not supporting stand by your leader but you're betraying him in some ways naite vai e oa masianga fai au ala wale vanga yele kupele langkang hapia makela foi fiau mo wale ngolo foi fiau ke alungi o ke songi ai pe ama ko ko ma kama yo ke ke songi ai ngangi le va vao pe I mean ia pe o man mak pase ka ia te vai la langa tele ma ne yo lo tu talango lo foi fiau muli talango lo te tai muli sesio te ia oe ai tu ato ia lo loto lo lango lo support full support, not a partial support. O mai lole ile asolo nono. E mataulia la ole uma ole la tu tel suanga le lopo o la talata ile vabeao po le ase fai la to maftanga la to fisipi fai la to famantunga mulmuli. Ya ile lope ya tu lolea nga ilo ila to o tu sawa ina lo get some money. No tu sao ina o get some money. Ama tu le o les falele le ta le o maka les falele. Mata ina o na to saule lile o yuta kisi ya falata I ta to li faola. Ya o tu ilo ile aso falele le pole aso lo nono le. Malama le ta ya. Ia o fe ave isolo Yesu yon fam snonga. Ave mo mua ile. Fai to lang sili ya ana ya mai ile sifoi atali o ana len fai taulang sili le teimile na wa ana i o tangata fai taulang sili toi ina wa leva wa malolo wa litaya wa manu malo la le ngolmea wa malolo manu malo ya ana ave ai fai elfa misinonga o si tatuli o Yesu le ali i wale o koe mai pola santal ya mai ile ne li le wa o taulang sili teimile vatu le au Santorini ia na fai na taia o le so valele lea ia nei ua in amelo ia herota vatu ia Pilato fai ia Yesu les forele ma vatu ia o ia iona popua ngai les forele lava lea tu atu ia I malona sa tauro ia matoso atu lo I kale varia I les forele lava lea mamaliwa ilo Yesu e le oli e pea mali tulai tolu mtu foi tolu ai tulan tau Yesu ilunga ole sa tau mai le tolu anga I le ono e tau na tu ilalo Yesu ile fiafi o la so farele aisa langa ole a matal sapati le ono po la stona ile le ole a mata ya tu lo ilalo Yesu ya salona Silfia o tulo ya Nicodemo ma Nicodemo ma le folele o Arimatea se tasi o tsu o le ulia o suyo la Santorini suyo le to fitsu fulu fo ile fa fa msinonga maululunga ma fa tonu o le nu o Utaia ava vai nei tangata luinga tangata nei sa langona le Samoa sa langona le o tio la tu loto
I le mea atoa le na tupu ia Yesu, wai una whaasa tauro e innocent, e le aisana ngasala. Vai o le suine o lau Santorini. Arimatea, yo po Josefa lona ingoa e whamai o ia o le au aingo o Arimatea. Ia whatasi e ma Nikotemo foi lea nalu ia Yesu le valu apo. E fisili ai, e le semena te whaia e mauai le ola e whaavavau. Na il tusi e Ioane mtaupu e tolu, Evangelia Ioane mtaupu e tolu. Nikotemo lea, tangata o le o first say o tangata maurulunga i tonu o community. O lea, mai is whate te inga e tātou, o le se senga o yuta ma le tangata na mulmuli a Yesu, ma le tangata lai fafo po le tangata lai tua, tu ai salamo, masau, ma le liu, masau ia Yesu e fai se mele lei mo Yesu. Wawai, o mai lau li ia ame lalo, to mai lalo Yesu, wha noi le lei, au mai lalo Yesu, le tino Yesu, le lei, a fifi, ia ona ave lo le lona tunga mau. O lo le sovalu la lo nuinga wa uma le sapati, uma le stonai, ala o le sovalu, tolu aso na ye Yesu tunga mau. So le stonai o sa, o le sovalu la le sala le la zaune. O le aso le tu Yesu, taeao ponpongi ya usu ya, na ilo matu o Maria, le Magdara, Maria, le tina Yesu, o Ioana, Masalome, tina, a whai whaafonga manita ao. O le tāua i o tau tala le lei. O le waweao le tala le lei. Waweao le tala le lei. Early morning of the good news of the gospel. O inga mua, tau i le tala le lei. O tau tina. O inga o tau tangata e tauna siliona le lei o langa i tonu e karisia. I lengti ngā whaita tala e lengti ngā awengi me mahale pe lepe ai e kare sia ma ono le mui mo le tumumu au tina e usu pō ma le tala le lei. Mothers that go with the good news, not with murmur, not with gossiping, not with bad news. E leo ma le mui o ma le tala leanga, o ma le tauwha leanga, o ma le male loto mtaua, male loto leanga i lisi tina, bo lisi tangata, ai male tala le lei. Go with the good news. Ia, malisi tinganga ia o Maria le tina o Jacopo. Malanto, maina lanto watu, ia, ua fulia seina le maa mai le tunga mau, le o Yesu, ina ua whapenao na, ona lanto, ia, o le meutupu, ia, o whaate ia lanto. Ya ayele angelu, awina maele tua, ya la angelu tau ya la tu, o Yesu o tu, Jesus has risen from the dead. Na il Mateo lusu malvalu, fa tu la angelu I tinane na avel tala lei, au tu te fefe. Mateo lusu malvalu fa po elima maleono, au tu te fefe awa o loa, o tau sa Elia Yesu fa sa terina, eleo inei o ia, oia. That's a good news. What tu mai oia. Ole fatu leo le tala le leile tatu tala ina le teimile. Ua toe tu mai oia. Good news nga langona tina. O lo tina ta. That's a good news. La tala na ave ta uli la apostolo. Ua toe tu Yesu. That's a good news. Amen. Ya, vi ia le tua. Vi ia lava le tua. Asu ala tatu tusi le manteio. Tatu tu e foi anga ile sa po le aso mo le vai aso pa ia. Se manteio lo nom tau po lusu maltasi o lona fai upu e fa. Lusu maltasi fai upu e fa. Anga ila lusu maltasi. Papelo fai tau ina wo nei mea uma ina o tau nu ai le upo le perfecta o whapea mai i tau whai atu I tama finesiona wha auta o lo o fio mai atu o le tupu wanga malu o ia o lo te o ia le aseni o le tamai aseni foi o na o ilea o ia so o whai foi e la ua pe on whetalai atua Yesu ia te la ua wala ta ina mai foi le aseni ma le tamai aseni o wha ai la tau o la tu ofu mwhati ai o ia
O le tōtele o le moto tangata ua folo la tu ofu le ala o isi fo i o la tu sala i la la o la o la la o la au for sia i le ala. O le moto tangata o mua mai o muli wa ala langa i la tau fape mai o sana i le alo ta vita. Ia manuia le fio mai le swafo le li o sana i mea o pito lunga. O ia ia i Yerusalema ona ve visi ai leo le ai uma. O fape ane. O ai ele nei. Who's this? Ona fape atu ai leo le moto tangata. O Yesu le nei. Le perfeta mai Nasareta hi Galileia. Ya, nana. O le aso lea. Le sa tonu ale le ti a tolu. A ta pena ma vevesi ma pisi Yerusalema i le whaamana tuina o le whaamana tuina o le sauninga o foi lea o le paseka. Whaamana tuina o le paseka. La le ngon me, tausaminga. Whaamana tuina o le tausaminga o le paseka, the feast of the Passover. A le stonu halena whaataunu inai ia le sakalia e iwa. Whai upo iwa. Lena u whaitau ina nei mai whai upo e whaal. Tusi la māteio. Mai ua whaataunu ua i upu na whai mai ei profeta. E winga le tama fine siona e ti atu o i le asini. Le u whaataunu ina tonu ai i. Sakaria a male 5 salau tolu se fulu tau sanga talu ona whaile ngā ruenga sakalia. Aile ia fio mai Yesu. A lefto a whaataunu ina i. Roinga, wa leva na whaatali iei tangata Israelu. I le perofitanga lea po a whea e whaataunu ina i. Aile u whaataunu. Te tei la le nuu o Israelu. E mese iu teia i tono Jerusalem. Ua vai mai, wa aluatu la asini. E aluatu ale asini, aluatu lava, aluatu alu le pā po le whaitu toa e te tau o na ulu o tuaile a sini ale mesia le la tau te whaatalia. O le alwhai toa le, alwhai toa i sa sae, tatu toa iai. E le whamtaleina o le vaenga lea. But just want to go back, the fulfillment of so many prophecies of the prophets in the Old Testament, their expectation, the nation of the Jewish people expected. They expect this day. Why? Because they listened and heard from the Old Testament these prophecies. Perfetanga. Ai, ala tu lova perfeta. Ele aso sa wala tu faola. Ele aso sa le Mesia. Ele aso sa la tu tupu. Ai fatali bea, fatali. Isa ia fitu vai posumal fa. Tol tau pom fa na mai el tamtane na fai ngo ya te ole Emanuelu. Mika lima fai po lua a oe petele mai titi oe ai tupu mai at oe moa u ole na te faia ma fai pule o pule ya Israelu. Ne fa tau ya Yesu, shall come forth to me one who is a ruler of Israel. Isa ia iwa fai po ono o leiva. Mai oia o le fai pule, o le pernice, le file mu, o le tua malosi. Le tua o le whaavavau, o le tamae whaavavau. Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace, being valo ia. Levan whaatali ai le uri ia, le tangata i tai e lato misia. E le ngata fo i leo sakali a iwa le tatu whaita wina nei. E watu la Yesu, o le ai, ua mauti noa e tangata nei. O le u whaataunu wina le valo anga lea. Ti e mai la Yesu le asini le aso lea. A o lo ve vesi tangata e tape na ina o le sauninga lea po le tausaminga lo le paseka. Il ti a tol. Ai yeini mea ta ua o te mana o tatu te vavaianga iai. Il ta ua le aso lea. A ua le aso lea. Ma tau le foi. O upu ian tatu whaalongo ian nei le whaitaunga. Na ala langa ai ia tangata Israelu ia Yesu. Whamai o sana i le alo tavita. O sana i le fio mai le swafo le li. O sana i mea o pito alunga. Au te fia wha upopoina la nga i le wha tali lea.
Le tu inga whaataltali le na whaataltali i tangata Israelu. O le lātou whaataltali, na lātou whaataltali i se whaola. O se whaola e la vea i mai i lātou mai a Roma. O le winga leo le lātou wala au le aso lea. Hoshana, Hoshana. O le winga o le upu lea Hosanna, Hoshana. Whaola mai i mātou. I le aso le nei. Hosha, sau mai lea o le upo le Heshua. O ngai sau ele ngō Yesu, Jesus, Yeshua. Ro ingo le ngō Yesu o le whaola. A le Hosha lo na winga whaola mai. Hosha na lo inga now. Aola mai mātou le aso le nei. O le ngangala lea, o le whateltali tangata nei, o lai koloni, o lai polonga, o lai safa i le pulenga sa wā Roma, i ona pōia. Tua safa, kua polonga, tua le fia iai ai lalo pulenga, a pi lato iai, a herota, a konsula, wa le kala i a ofisa i a tangata maulunga i le au Roma, ase a le pule Roma i tonu o ai umo Iutaia ma Israel. Au leba na fia o ese ila o la vanga, mea la lae mana o la tu bave mai il manto Messiah. That's why they expect their Messiah as a glorious splendor coming from above in a glorious way. Ili whateltala tau se Messiah e whangau mes whalpovi. E wile, o ngō leo ti atula tali ileo Iosef i le asini, ai alaku waru sao ai le pā le e whatanga i le mongo o liwi. Whai toi sai. Le lau mkua mauki ngoa e alatou. Le ilau alatou Mesia lea. Au le alanga lea. Whaola mai. E te alo le mea leo te la ngona i le aso lea. E sao le wala au. Ai se le tangata lai wala au iai. E sao le wala au. Ai se le whaola lai wala au iai. Langa lai laku mga mi se whaola. Ia leu tātolo, o Yesua, yes, o ia ngasau, o ia o le whaola. Ai manatua. E leo se whaola mai se malo whapolokiki. E leo se whaola whapolokiki. He is not a political savior. He is not a military office or a savior. E leo skai ami bo skai au sau masonga pawa masonga mkaukia sau alu e whaasao Israelu mai. No. O ia o le whaola o anganga. O ia nsau whaola anganga. He came to rescue his own people, Israel. From what? From the damnation of sin, of death, spiritual death. Mena le whamai le yoane toru whepo sumalono. Whamaia. A wau whapea lava o nā lofa mai o le atua ile lalangi. O ia awina mai alo nā tali pele tu tasi. Ina i le whano se tasi e whatutua i ateia. Aia maua e ia leo le whaavavau. Whaalutanga o le mengang sa o Iesu o le anganga. Whaasao mai le whaafanonga. Ina i le whano se tasi. Ai ia maua e ia leo le whaavavau. Lalo inga le maua ngā whaola ina save. Whaola mai i le oti, i le tutonginga o lawang sala, ma lawang sala. Mai whale Romas furu whau pa iwa. A whaese jau tino i lo li i o Yesu ke riso ma e tali tonu i lo loto. O whaatuina e le tua o iam na ye woti. E whaaola ina ai oe. And then you will be saved. Tau la Yesu e whaaola nganga o le vaianga lea. Whaaola umako e am tātou nu ese. I le alofa tu noa le tua. Mai lai le aso lea. Ma ngai ala walau. It's a good motive. Good goal. Whaola. Hosha. Hoshana. Save us now. Alai whai le whaola e leo se whaola ngasau e alu e whaola mai la kou i aloma. Alai whai le whaola o nganga. E kaunga whaola mo mua la tua nganga mai le. Ma lai ala iai. Ongore ki kee. Fasioti perfecta. Te au na le tua ngō mai.
Amen. O mai ya Ioane le baptiso o nofo ma. Le ngata o lātou a o au Roma ma tangata na whaia nei mea matui ai au na le atua. Lalai e le uloa la uli ia. Le tā ua o le mele whaitu Iesu. Le o i lesa o Iesu. Sa Iesu e whaola nganga. E le isa e roringa. E se tangata lai whai ai. E se. Makita ria foi. O isi a tangata. O lai masalo salo. Po le whaola ele. Is this a right? Is this a right Savior? Is this the one that we expected? O ia le ngako. Ya makauria. O lau ala langa. Ala langa le fiolo ma le. O ia lea. E alang wha masor, e alang masor salo te le ustang te nga balau. Lang foi lai mana tu ma ya Yesu, ma lau ilo lea o Yesu. Se sau mai Galileia, ma kore fo Galileia le sa fai ele ministry Yesu le tol tau sang. Kele o teimi o le tol tau sanga Yesu o Galileia, le mele elo na inga i Nazareta. Bethlehem, i Nazareta, ia Nazareta. Oi na. A lea la fo le ua aila uli ia ile, ia Yesu. La kari o Yosef, se o ka muka mai o Galileia. E o koruka usanga o over koruka usanga o failanga kala inga yo ale usa ke mela singiro inga se kakele o se po la se pele ai ya onga la wa nga ia nga i o le fai to isa sai ka ko ia ka ko fe ei wala aua ya mela ngang tup na tua Yesu sa tonga tu Yesu matali mai ta umai le au tu ma le tali mai la to alanga ala tuai Yesu ma mo tuai anga i tonu o le fai to ale sai le ima se tali mai Yesu la wali ia o inala pe on tau fale tonu wala la wali ia wala to loi le ila se la le wa sa te tau nga fai mai se tala Yesu le luatu le nga la tuai le malanga solo le umi nga luatu ai ala wa luatu tonu e ma tau lia la o pa mai na lulu la uli e fape lulu makaulela le lulu le laupama a tu fa tasi male alanga le na alangai hoshana aku fa kasi male laupama le wa laupama o le failonga o lo fa yatu o le malo le o si anga yelo o le malo le o si anga yelo ya laupama o le malo malo langa lo wingo laupama palms signify triumphant el malo si ila fa pela lo pama ma fa pe aku o le malo lea o le tupu lea o le malo lea o le malo malo e mataulia la in their mind it is about conquering the Roman o le malo e alu kupule e pingi loma e le o se malo mai le oti fa le nganga al mengang sa Yesu ia manu malo tātou maile angasala maleoti onga ole angasala la lulu ala pa mal ba ngale pa pengi ya Yesu pa pe ai kalima ya Yesu pa pe wole lei now fulfill ya ume umang to fatal ai ya tayao po next week I will respond and I will destroy the Roman ele se kala kero la men kupunga fa lo la tala nga file matu kale si la nga la pama al melang tupu la pama ya kelo wa kakia isolo la wala wa umailita wa le manu malole al me foi ja ta nga sa umale la pama ulu ya Yesu nga alu le mala la pama le fali fa manatu aile fa tule le se me mana ye te vai ai fa ta wa nei masina to ma nei vai ta wa to si o ai na mai ya tu lo le lapis ale tele lo ma tu ma to inga ya nga lu le solo le asolea si nga le kalima Yesu ko nga ngaulo le pa makia aja le kalima le tu pule ala silfia le su lo to la ulia me nga le inga na esele ala langa i ai umai sia so ko lupe fa ai ko ala lang fa sa kaulo
Fasa kaulo, ba ila ia ile. Ile le anga telo le bea. Da uli umai, kangaka ia le motu ngea tangata. Ola isa, ele itali mai Yesu, wale lei le la wale fa uma Roma. A pea ngofo iatu. Onga le itali mai au Yesu. Le ai lo se ave le lei o sianga pale mai, iwa kia ule ai ke ula pale mai za, tau e tau le aso anafi, tau. O fatul matu e kalesia, ia koki oku ngi fo ikakia inga le ko pale mai fa for kako, wow, kofu umaka kan pale. Ai koki oku fo ikia ifa fo isa. E ke le o mahala malama i leo la manu malo ngai te taunga e o lai. O fakule, so skaka e laku kia ilanga lau pa mai fafoi, ilo inga ngai ke o la faya inga, ngai paua lea se ke mangu malo, inga lea sa, pe e sau loko, ai ko alu fo lea sunga fua. Ia la kua pingi e sa kangi, ia ifi, pingi e sa kangi, ifi, pingi e sa kangi, ifi, ila i fa so songa, vai vainga, mea fiue, fiu Yesu e kau fa ba Yesu i sui le mea ngā vese ia ngā kupua vese ia ngā mea ki faia ai faia ai ja nga pa wal mea kako ol fa ka ngu nga la sa o sana e ese le mea ka ole manu malo ise event po se talong ese le mea ta ole manu malo ia Ese utala i Paulo. Ese el me ta ole win, ole victory. Ese el me ka ole overcomer. Ai kasi alfa sa mo man malo mo iltus pa ia. Ole man malo. Mfinga avele. Man malo i lau fusuanga. Man malo i lau talonga. Man malo le si au la kapi, le si au la kapanu malo. I meo le nei lo langi. Malo. It's a win. A ese la le si upulo loto le fa nga mal tu spa ia me call overcome. O ingala, it's more personal. Ke wala au ya Yesu. O oyo le tupu manu malo. A lai te o lai le manu malo Yesu. Le na faya. Il tu nga mau. Male sa taulo. O le wingala le manu malo le utital no atuai. O le manu malo ele lua taua masatani faaso songa. Me ngalo overcome. O mail tu spaia, tu si Jacopo, Peteru. E ngata folol tu se faalinga. Nga stasia se me te vai e kalesia e fitul tu se faalinga e o le manu malo. E uma e leia e kalesia e fitu ia e taua mal tu se faalinga o le manu malo. Ele o fai mai o manu malo. No, it's singular. E fai tangata to tasi. Nanga ele tau to lua ngisi mo. Ele tau o malu to lua i for on your behalf. Ele tau o masatani ai fa pe involve ai lo to lua pe involve ai lo fai fiau pe involve ai le ai e ke usual kai au e feisa o lo taua whaaleanganga. You face and you wage your own war. Oi lai overcome. Oi e malo a oi. A e whaia inga fo ia oi. Whalango fo i upuia. Na e whaia e feso. O le, luinga ngal kokasi. O le ua iai, whamai o le e manu malo. O te avatua ia te ia, e ai ile la au o le ola, o i to tonu, o le paradiso, a le atua. Te anga o whea koe kofu umaku se fiku ngā manu malo, whamailisi manu malo ngai ai whamaia, o le e manu malo, o te whaia lea mapoutu i le manu malu o lo atua. Winga la tautala uma, o taui mea ia e whai il tangata manu malo. Taui uma mea ia i kare si e fitu. O taui e wha te tau i le ola e wha vau. O le alme maua le tangata manu malo i wha so songa le temi lei. E maua le taui o le ola e wha vau. Me uma i e wha mai o le poutu, wha tau le ola e wha vau. Le la au le ola, wha te tau le ola e wha vau. Pai ma poutu o le fale o le atua, o lo te utala i le ola e whaavavau. O le manu malo fo'i, whamai o le manu malo fo'i,
ma tausi ia o ngā luenga se ia o le ngā tanga, o te avatua ia te ia le pule i le nuu. Pule i le nuu. Lui ngā tau tala i leo le whaavavau. Tau tala i le authority ma le taui e maua e tātou. Se la le tau. E la ngā fo i te ropa po le aso la ngona ana nafi le aso lau pama pe a whaintou whaa mana tuina le lau pama. Le sila mea e se le tau o tele na o mauia e, o isi mauia e whaatau anga le manu malo le no whaatau e mo mori yoane lima whai upo e whao lima wawa e tātou uma o e whana nau mai le tua po e ua whanau fuina born again wha mai e manu malo i lātou i le lalolangi e represente satani le lalolangi manu malo i le lalolangi manu malo i whaaso songa le lalolangi o le nei fo i le manu malo e manu malo ai i le lalolangi po o satani o lo tātou wha tua lava. O ai se e manu malo le langi pe a whai o le e le taritonu o Yesu o le alo le tua. Mana ia upu muni ngā whamai. O ai se o le a manu malo le langi pe a whai o ia lea e le wha tua i le alo le tua. Roma e valu whai pe tolu fitu a o tātou manu malo iai. I nei mea umalava ona o ia ua alofa mai e tātou. Mumol konito su lima, vai po lima fitu, ai whaaftai le atua o le nate fua ina maile manu malo ia e tātou. Talu lo tātou o li o Yesu Keriso. Manu malo lea? Nene ia nafi. Nango lau pama e tau mai eile manu malo, le ola manu malo tātou. Tātou wala au Yesu, e se lal tātou wala au ia Yesu, nafi mali wala au iuteia, o iuteia. Na wala au, o le mato tupu leo te tia mai, o le tupu o le manu malo fo ilona malo, his kingdom will prevail and he can conquer the Roman. O galku mangaku nga yai, manu malo ya Roma. Latu attitude, that was their expectation for Jesus to destroy the Roman. Ai le fa pengala tatu wala awa nafi ba so uma, ele nga o ngafi o so uma, tatu te wala fa pe Yesu o oe o le tupu o e o le li o le whaola manu malo, o le tupu le malo manu malo. Mātou te ola fo i aso uma le manu malo, awa o oe ua e manu malo. We are living in a triumphant life as overcomers because you overcame temptation and death. E manu malo Yesu ale fe mai tu si ngo faitawi. Al fa tu tua ya Yesu ma ngai ale o tato man ma o ka kola. We supposed to live as an overcomer every day. Ai le fe ngofie. E fe ta. Ke longa la tanga o moni Yesu le fe mai o le alo le tu e fa tu tua yel tanga e o la manu malo Yesu. Because life, we are still living in the flesh. O la lava tātou i teimi nei, i le tino, i whaso songa, i ilu i tau o le orang whale nganga, tonu ainga, tonu e kale sia, i teimi i whawhi tauli. E le tupu maro whawhi tauli, whapel tangata man malo, so wha vai. Pai whiau, o wha vai aku male mea, mea ngā te o tangata whaia ina. O tangata man malo, e o mai a whawhi tauli. Ainga lua, ai se alanga yelo na taui. La vai anga i le la au le ola, la vai anga i le poutu, la vai anga i le nuu, la vai i le taui. Te la taua, usom tu va fini. Al me mun muli la se i tope atu le si mele o te fieta no atu manuele i tala inga tanto lenga. Le taua ia o le ti atu Yesu le asini le no fatu se umana utal no atu le taua. Ma tau le foi. O masani le leia Israelu le mele o le tangata iti ele asini. Ele sona ti se tangata i se mule po se asini la ititi, tamai. Me ko le mule lo ingole, e lo le asini foi le tina bo le fa asini matua, ale asini la ititi. To le ato le asini.
o le ata lea o le manu malo, o ia mino le malo, e operate i le file mu. It signify a kingdom that is ruling in peace. O le peace o le nature lea o le malo lea, o le tupu lea malo na malo. Bela nga mai fo iai ti e mai su le asidi a woilo le leia e la ulia. Yes, nga sawa fo solo mona e sawa nga il melena nga i mai su. Esa na ta u ele mo tupu mta upu mo mua al fai po tolu. Fa tonu e ta vita ia na auna meso sa toka ia ma na tano. E fa ti ia solo mona ile asini. La titi na avele i o fa uai ile mele ta o kiona la e fafo mai o le pale sa sai e la talata ile pale le fai le fai to ale sa sai o ingo fafo mai e fa mai ta vita ile mta upulea on fai to ile o le tupu ia pota vita la to ina yo to mo to o na mafati ti e ilo wata le solmona i la u lava asini po le falata no ingo la sin le titi ma te tai fo ia te ia ikiona. Ma iau tau whaauai, whaawinai o ia, i lea mea, e sa toka le whaitaurang sili, ma nā tano, le perfecta. Tau lia la. O le se senga o Yesu, e inai mea se la Yesu ma Solomon. Nā latu le asini a Solomon il whaunga. E latu ele i maulu i tutonu le pā. O amino le, whaitutoa lea, the Eastern Gate. E latu ngatai fafu. Whaau ina. E el mana tu whapea, anga whapea la e maulu tu tonu sol whanua a mele asini a Solomon. O loinga, o ia la lea, o le a whaataunu ina. Ia valo anga e winga i le pālea. Loinga, o ia lea o le a ia whaataunu ina. Lo ingo le mei e le ai masesi lava e te tau ona ulu ai le asini o yo se tupu. E o a inisia tupu te longa o ta vita le tupu la sa o tutonu la yel no fuari o ta vita. O lona tali i ele i ulu e tutonu. A yeli sia tali o ta vita o Yesu. O yala lea na whaataunu ina fulfilling me whaataunu ina walo anga ia. Le na ulu lana asini tutonu ai sa o ia lea. O le a whapenao na whaataunu ina ia le mele i seaso. E o mailo perfecta, vavalo loa ma perfecta, a mese o Sakaria. E ile aso o le ati e mai e le asini. Ai urula i tonu le whaitoa lea. Le alana sau ai Yesu, ele i whaia Solomona, aina sau Yesu whaataunu. Whaataunu le Yesu. Ia le valo anga Sakaria iwa lea. I le aso sa leo le laupama. Ai ei fo i le si valo anga a esi keru le si fo i perfecta tangata iusei, a iutei. Na valo i ai le si fo i ta ua o le pala valea, i le lumana. Nele i o te i tātou, i le toia fio faa lua mai o Yesu. E toi ulufale toi fo i le pala, tongo le fai tutoa lea. Na i le esi kelu mtau poe fasu malfa. Fasu malfa le esi kelu a o lona fai upu mua malelua. Fasu malfa. Mai o nei toi fa foi mai lea ia tau i le ala i le fai tutoa i le mea pa ia o pito i tua. Fa mai fa sanga i sae au puntia ia. Fa talai mai leo Iova ia tau puntia le nei fai tutoa e le te tala ina lava. E le ulu atuai se tangata a wa ulu fale mai e Iova le atua Israelu le mea lea e punitia ai lava. Ia le fai tutoa lea i sae. Tau ria la na ulu a Yesu a matala. Ai na alu le talaanga matalepe i lalo e tito i le ti afitse fulu le a Jerusalema manu. Ai tutua ia le pito lea e whaasanga ngai i olive, i le mongo olive. O pāia, pāle, fai tutoa o le vai, fai tutoa o le vaipuna, ia ma le fai tutoa la le isa sae, anga le tu sae. O le mela na tupu, e le taimi o le history na punitia ai, ia le fai tutoa lea.
Le falo ia mai e famai o le atapuni. A le na whātau nuina. A o le tangata ntapuni ai o mai le taimile. Ntapuni e le tangata e ngoa ia Suleiman. E mai i le vaenga o tangata Mosalemi na lātou whātau i la loina Roma. Le malo Roma i le tu sae. Walua malo Roma le taimile nei. O le taimile na. Whātau i lalo le au Mosalemi le au Ottoman Empire. Ma pule ai loa i tutono Jerusalema. Whātau i lalo Roma. Pule ai. La tu lol tangata le fai mai fa longo itala. O le tausanga e tasilima fa tasi ringa o le century sfuluono. La tu tangata le tonu wa pule Roma fa longo le tangata le. Le ai ele Italia tangata iu. Tai ele mesia le ngasau le aso lau pama. Fa mai tai ele o salato mesia le. Alo inga na la wilo le. O la fa atali ai. Fa atali ai tangata iu tai le sau o lato mesia la fa atali. Awa misi Yesu. O la manatu la tangata lea. Ai eila le keimi e sau ele misi o iutai ai ui mai il fai ko lea e tusama ma le tel tulungo tangata Israel. Tango lo tangata lea. Le au Ottoman lea. Loka lo le paa lea. Close this gate. E o mai lava le taimingi. O le faa taunu ina na o upuia eskelu. Fa mai e loka. E le matala. Ai fatu a matala lava ina ua susulu mai le malam lama o le tua. Pupula mai le malam le tua. Fa ato amatala ai. E o mal taimingi o la lava lo pauanga o le Kate o la local taimingi nga local nga kale ai te loa. E le fa vawa ya o loka ai sa. O i matala i le aso e to e fio mai e Yesu tu vai le monga olive. Ma nga i to lo i tono Jerusalema. E le mea lo i ai siona lo i el no fo lo nta ma ta vita. Ya. Ma fa uma loa ma fai ana ngā luenga muli tau na fai tau e ama keto fa ola Israelu ia ma fa uma loa ma fa tu lolo na malo pe ato e fio mai ia lau te vai atu ua to is full mal fata to minute ia te lo fo la to atu lenga ele uman fa mtala ia al tatu vaenga lea te lola tala tu tatu leina ia pe ise si fie fa popo mai foi sona manatu e le tatou taupu le fiafi ia foi na mania lau pama nafi ia sa faisto sa ningo lau pama ia po le launga foi le tofu fiawa nafi ia mai me te le share mai ai le mania le upu al nafi ia ma foi ni mean family ai o ele tu el nei foi asosana nafi ia wala mai tatou numero tolu fitu tasi lima i tolu tatou numero na e te wala au mai ai. Pela na uta wole ma lolo Roma taulia ele te mina vai luai nai Roma ia ma pa ua ia a le tausanga e fafi tuono na mua ai pa u le pito isi sifo pito le isi sifo ai muli pa u le tu le isa sae le na fatu ila loina la o Salemi a le tu le isi sifo ia na whaetu i loina i le tausanga e whawhi tuono i alo ringa o le century lona 5. Whaetu i loina ai mua, vaenga mua ngal me ta ua pa u Roma. Whaetu i loina Roma, ai whaetu i loina la. E vaenga au ia o tangata e tau o Chematic, ia po o Chemin, po tangata mo meo a fo i o vaenga e o mai sia mani. Vaenga e tau o Odessa. Ia po o kangaka fo i e matautia le malosi sa iai o tangata tau ma tangata malolosi o la tola ia nga la tu o sofa ia le pito le ama fa to ile loina le vaenga polisi afa polisi foi malo Roma ia mautia to na vaenga ia po le vaenga tele na wa pi tele atu le pito le anga i sifo ile vai loina le o le malo Roma ia ai e pe o le tu vai le ile tu le sa sai le ana fto a fato ila loina ile senaturis fuluma le 5 e le tangata la le o le vaenga o Ottoman ia po o le vaenga le tangata sai kongo e o tuanga i mai i le vaenga le Turkey ia o tangata Mosalemi ta la tu fato ila loina ila Roma ma la tu pulea iloa ia nuu ma ai o Jerusalema a me se tono pa Jerusalema fa talofa le tatu wala au talofa Alofa. Apon. Alofa, Jake. Malo.
Wa mai. Ma o ko so ngo fa. Ia mo ia fa. Ele. Ia, ia foi ri. Ma ia foi le salo pamari. Ta pena foi. Malo. Mai Fashion Week. Ia. Mai po iro pa lo fa mala manga mai vai as. E io nga ka kiri ko e lo ngoro ka. Lo ko nga mai po ka ua. Ya. Ire vai as. Ya. Vai as ori ni. E nga pe se se manga yo nga ka fa un kwai sa de leia. Do fa mala manga mai ni ya. Ire e ko fo ia pare su ia ma la singi de penga la singo fide mu ia ma le e deve ga fa so po que mo o que é o isso isso foi um pouco calaming ya o fide mu ia o mar que ninguém ia le mai lo o nga mai sin de ka o ia so ko mo ia ia mai foi mo pa so nga si ia pe fa me so lo pa me saya prisking ale ando kisi sila kuasa la ungai makolo kufakas Maria o karma na ngaya hoi ale symbol message ya ole message ale ating ya makanga kasala ko fa mai o sana ai mo ko yo ka yan ko pasla kaulo ya ke ya yes monilo ko si ko is really humiliate finally le amo le di ole tu nga sa umare langi ko ni ya mo le ko le ngo kai poni dai la lango mai la kware ni fia la fo se au po ya ka pena mero sunga ni ya fika e ke paso mai ia akili yang kupu la ka loa malaka ya pa ko de ri kiringa ma ai lo pelua ele ko songa la kalaka ya se si ya o ele pelu ngo ya kwa mai fa solo ko aftai take no por ni que pero ngai do al pelu con malo alo fatu ya lo poni God bless felo ele vai so ya fa talo falta tu bola talo fa soy fumo ya pasta talo fa alo oi le sa no o pati talo fa pati ya sa no mai e yai le makang ofia sa o picking a mai laus lau fa malo si au nia fia mai ke le fa man se fa ke le sunga fa ngai o le mele o le mang malo ya o nga la wanga lue ko se mako fo ekalesia e ka mio ke fa ma vai men mako ekalesia la ngo ke loa e ka ka le fifi kia ya lo wala ka ko nga wa e sile lo wal ese ya ai lo le fa inga fu finga ngalo ngai sika ka ikia ai misala mele pe wa fo le o ya ka ngo ma fo ya o ngai wa ka ke se ma ka ku ai o ke straight sa ka ya a uloa me fa le kong ka sa o mel ke den ki se me yang ke den ki o me fa piu man me fa king good o ngala lo ke lo ai e ma fu o me le fifi a ulo inga lo la le fifi o kan ka kia o fa ma vai kan ma ya lo sa ngala le fa mai o le ko yalo ya o ke nga ko ngalo ke fia kuli lo aku yes amon mole ya la le meti fia Pol le wale menga ka o ko ilalo ya el me ka o mang malo ai ko ilalo a leo lo winga lo la o ke manga o ke le manga o ya fa inga fua le finga ngalo le ska nga ka ya kia e sila lo fa ma vai e se malo ya o fia o male ku o fia o fia vola ko mana ya telo e tauna lava stay me te mawo forwarding e mel fa ma vai because ele apati ele ol me silon fentai ele nga o e afia e se to lua e afia vo se fa nau
ai mfinga vea winga o le tangata ma pe ava aianga i tūlanga o whawhitauli. Ngā whailau tala la tamai ngeia i ngisi foi whawhitauli ngā tupu mai tono sia mātua ka le sia. Mai whatasi foi tangata ngā tupu i a whawhitauli. Nau whapelea, whamai tusu e whailaunga. E wha ama ai ele ua mea. E alana tutupu whawhitauli. Ona ia tutupu whatasi e foi whanau. Ale tua. Ruinga e wha mai e lesi e sharp and iron ruinga e avoilele o whawhikauli e moa mai lesi kangaka. Awa a lesi whawhikauli. E le lopo fele levo le matua ma le malosi whale nganga ia te oe. Ngā sau fautuanga. On me mol whamawai. Awani vave auna e mavo fau umai ankles ma ku uma. Langa e a fia ele. Who knows? E le lopo lu i taunga e loa e lau whaifau. Le tuai ngā tangata le wei oe, wa mawhai ona e whaasanga i mea ta o whawhitau. Te lo, tangata e whaifi au, tangata e launga i tono e kālesia. O tangata e manu malo mai whawhitau li, i lui tau. Wa la ngā la launga i lumo le kālesia, pēr whainga sinka mai mea mwhamawai, sinka mai mea mwhamawai. Ana mā neia ia. Don't take me wrong, but e iai lava cases, e ia mea tutupu. E mwhai ona e te tau e ona whamawai. O me te taulanga, e ia mea, ia, te le whai ngofa tuas whate ta inga. Ai te le lopo lale serious o lau polkala, o amino o lau mta upu. Ia ai ais ta mawha le nganga, ia wa whai o ngotangata, la alu o ngotangata. Ia ele wawai le ta talo, ma le naunau mai o le ta mama, le tina wha le nganga, e ia te oe, ia pi o me whapena, e whaintatele. Ke le encouraging us ngā te whamawai, se ilonga woa o le ia ma se kala ua. Ua leise si tonu ua, no other options, ia. Nā, whaifili ngā tangata. Abati. Malo, afkai kere le wala sunga whawhenga ngā pia o neanga ngā kofia wa ilo ua katkunga e leise au ngā koe alu ai fua iei, alau ke iloa. E iei vai ngā le ilo fie ia kia. Ko ngā mela nele kau karsau. Ia. Fai sao ia nga penga vele men either way if a pela e sili lo ngofo silo walwisi inga ke ua le ko yo mai fo ilo ya o ki kilo la yer ke le kilo de series la series le maka ukule ai sile ke lo walwisi la fasa te lo le simo se felis ai li fainga mai kalango e sort out ma talano e fo ia se va vitauli Leia pastor kako pa Samoa e umangkalang ubay ay ko fai fo ma yan nele ku palang i wa porque malam le ya pe ngai ki sir le ya sui fa nga kako ol me ku ko fo el ta telefoni para o toi pa ta tu tal no manga ya le la va so ai se tu atu le no ta telefoni nga ya sa o lu tasi o lu lima valu tasi fa lima ya au lei ya lo fatel ya fa se vo ya fa talo fa lista tu la talo fa la talo le leau la sunga fa venga fonki talo fa leau ya maro ya jol toma ya manguia la saule palema ila sunga yo wa o paro ko e karo ma la pama ya ya no se ka ko e ka si e ka or palema yo ka or palema ya se e de wo manging si o ka wa le pam sante ya ya ngo paro ko la sa ngo fo e ka ko e ngo ma le lo ku ya la pama sa wow wa ho i ke ho se ka ko ka se ma so la pama le mo le si la pama la ka la pama ave o mal farsa so ho le lo ngal le ya ya o le la wo mo ho fa fa me ku ke le ho le ma la pama nga fi le fa ku mangol fa ta hotel e o ria le ka usang e wa ka nga o ru ma kon fa ko ki ro ko man ko la pama la ku ma a tau ngō oi le sila upama o ngai, pe a whai ling. Sila upama la ia, mango le kama. Ya, o le nganga o ke whakawa wango. Ngō wai fo i o ma kua iru kama Samoa. Ao nga emo wiran pa whai ki po. Aru ko inga fusi anga la upama, uma e sungo le ku whawal
O ku fa fo le ma ku fa fo nga lima a mu ala la pa ma. Fai fa taulanga ia. Yo. A kele ma na mai na me ko sa va ya so fo ma so ma ko ma. Ia. Ya. Ora le yo ma di sira pa ma la kalo e ko o ma ko fa sa pa di si ma ave o ma pa kele o le la pa ma. Fa ka vo e sungo mo le ngol le fu de fa ka ko le fu ma kan ya. Mana ite. Alo lo. Tai e te ultima. O ingalo manga ku fa ka o ingalo la pa mai. E se me le ngalo la pa. Taua. Pa manga ku le malanga fa ku por ka ko ri fa ola. Ka fa so fo ile si ma fa so ma ri se uri hu fa manga ku mai le ro ko ku po sa de sa mo ke un o me sa ngo fo ai ma me ai ma. Fa ku le ka ko vai fo ka ko ri ma ka ko fa la. O ku po ala le me ngalo. Ya. Se me si de ngama ora ro. Ala. O asing kama asing fo se asing kele. Pero la sin kele. Anga se ku ye fa in carioca me ave ai me pe o vai o ku manga ku por. Ya, na tonu. Anga mai me nga fio ko ele. Sole. Nga ki e ale ri mang si ring fi de mu ko e. Fa ka va le. Le mai ka. Ya, okay. Mang ye tele. After la. Ai le la fa maro si. Ye le li. Ya, dai toi felo i foi leva yaso. Ya mo se ka manguia mal fia ya ki o mal kinga la inga mal fa nga. Ya, walele alo fa tu ya toi mal ainga. Ya fa ka le sunga fa fa nga. Fa tai fa se fo. Ya, salo le tele o mo tino le ba so le po asa. So malolo ya sa o le so malolo le ba so le alo inga la malolo foi la ma o mo sa ma ki o mo sa ma ka polo le ba so le ai foi ai malolo mai foi ma oi il tato por clame ya tato to e filo ai foi le vai so tu atu foi na ma tu sa ninga o le o somaliu foi na fontanga ia ai ngata foi le o sa ninga el polas freely ya ai le ngata foi le o polas to nai o le mada o le rally tina ya foi o tina ya o mata watu le dress ia ngata foi le ia le auto levo foi le rally le auto levo foi le dress le numero fitu ia o one state way i mangeli fa sanga to no ka ko fale foi i mangeli to mal KFC te mawai ia le Harbour Praise Church ia pe ali se me te anga iai fiafile o las freile ele afo le ono le fiafi ia ngata foi le o le asto na ile rally tina ia male rally le auto levo le fiafi o le asosa ia ai fai le sauninga ile asosa ia o sia matu o sofanau amna tuai le anga le o le tua mo le lus fulta o sanga le foi nga luenga ia ai amanoa ia ono lele ia tau le address o le falele fai ai le tongi matu fai ai i fe paptoe po manukau ia fai ai te nau te fielo ia ona e bala watu le ta telefoni o lua tasi o lua lima valu tasi fa lima o lua tasi o lua lima valu tasi fa lima tato fai usi talo fa taile tua ia lo soafa nei fiafi o mona o tulo upu ma to fa so ai nei fiafi lo matango fi talo nei ia in taua ma ni me taua ma le nga le sona ma tu te o ina ma ta fi fa nga ina mai me tupu le tua i me se o taimi o le vai aso mulmuli o lo soifu e lunga nei funga ele la langi famnia i yo tangata Samoa famnia i mato uma ngata foi leo le nei o onanga le Radio Samoa taima pulenga mala ufinga luenga famnuia ya mato tinatu ya to nei vai aso mfofonga uma mato ngona fantasil ta wol nei vai aso mala ngangol famo moe mato te famna tuai ia aso mulmuli o lo soifu i sua mai se o lo maliu mo lo tu manu malo ia mo e matou saunga le mui me umala matou i famnuia lo tunu fo ia tu lava le inga ia te oe ono Yesu matou talo tuai amen ia le tatou porklame na le vai aso la tunu pele Samoa e le fama moi o la tatou feloa i le aso fu i tu atu ia pe tatou lia tu se olo se malosi ai mo nei taimi o la auto ona nei poni foniti fa so fuia mo nei taimi. God bless you all. Happy Passion Week.
Alaba fasu mufitu ina pati o tulima o tolu uma. Wagatu libi inga ile tua. So we are ina pati o tolima. Ocho onu umala malevi inga. Maia alalanga tuia ile tua letama. Alanga maleleo olisa oloto sana. Alanga maleleo olifia
Mo tu la mai le tatu te mi le wanti sfulu no minuti ona tano leo le tu la sfulu to e pau foi no minuti le tu le tatu por clame. Ia ma ua fa mata fia tu ma le tu al sunga le fa fia nga pasta poni for the tea. Ia ma le tatu por clame nai le fu banga la fia fia sunga fua. Ia ole te ulunga e foi no le tatu por clame mo le nei va yaso. Le isi tatu por clame le sunga fua verso asa uno le so malolo. Ia no winga mau male sungat fa ngai amo ma ako kapol yo ya makiolai se fai fu singa fa malo skin yo ia pakele ye le I fa nga la ku urfa le manga ku le la fa nga le sungo fu vai sole ya mal tato tuole na ola ale ai la se tato por kala me le sungo fu mau wale le se te me malo lo le ai ia ona foi ma le tato por kala me le si vai aso o so atu ima ka ko ava wa ko ya si pa ku fo kirisi masima ka usanga fo ngi ka usanga ya fafta ya tu nei wo mai pa anga pe ona mafuta mai ma le tato por klame malo fafta ya tu mafuta mai ma le tariina o le tato tu lo mota mo lo ai ni si vanga te fie mara ma le tato por klame fa na tango te view lungo le tato YouTube channel e mesho le tato Facebook ya e te mo le tato por klame na ya faftaila na ona mo le famnoino le taimi ia fai asi pisir sunga fa fenga ngo le tapena ia nai por kalame o fai ungo le vai sole e seta ia lo famno mai lava le taimi ia mo le tato por kalame le ia fiafi pui manga le tuor to teli wat mo tomalawa te vinci leonard alo fatu pele fa lili se fu manuia le fiu talamoni alo fatu fa tele fata simai Lene ua I tui lo ufatu ai Sea ea na ele fai mai ai Wana oa ufia inufia ai Se loto sa o momo ai O mate lava I leva ai ai Moa soma uma lava Suga o te alofa ya te oe Mana umia oi Pea oti o te lata No ua lofa e susulu lava Ave a foi mava I sasala E pui a te oi Suga e a o te alofa e a te oi Suga te mana umia oi Pea timu Lea I se la fitaga Pea eva iva I lea I se tala Fai gata le mafutaga E fausia I lo I mata Ua pogisa o lea ala Lea I se loto e matala Ua tumu I upu matala Ua malepea I lea gaga Moa so uma lava Te alofa ya te oe O te mana o mia oe Kia o ati o te lata O ua alofa e susulu lava Ave a foi mava I sasala E pui a te Suga e a o te alofa ya te oe Suga te mana o mia oe Alua sole nei o laga No fope ale gana Talua ele mafutaga Fia pau se fiaga Pea na moni lo tagata Fea ea o tala Fahalewa ilo agaga Ule ai ua e alu lava Moa so uma lava Fire te oe, o te mana o mio Pea o ti o te lata Lo ua lo fai susulu lava
Patano fatu nika tupai manuia malolongo le nei fuivanga le fiafi le lei manuia foi ia le angatu le seta o le nei foi vaiaso. Sfuru minuta le tona talo sfuru ia manatu le anta bulungo tu ina ma le tato por klame. Ia ma le tautua le radio Samoa sfulima iwa tolu amo. Whaaftaile te le ino le tato por klame a meise ia o le tato wa tautua le nei foi vaiaso ma le amatanga. Ia o le nei foi vaiaso fa mangalo se fa matalanga o le tautamali tau ine whanewharu le tua lo whina ngalo wha mangaro marito o na whirai tātou le aso lulu i le lofa maranga leo le tua whasoi fuia. Le tau lau mea maloi fofonga Ai fotu le tau tutupu